Fundur settur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 28. janúar klukkan 15:35. Í dag sameiginlegur fundur borgarstjórnar Reykjavíkur og Reykjavíkurráðs ungmenna. Og fyrsta mál á dagskrá tillaga frá fulltrúa í ungmennaráði Breiðholt frístundastyrk til 20 ára aldurs. Nú forseti farin að villu því að við ætlum aðeins að breyta á dagskrá, dagskrá og við ætlum að gefa borgarstjóra orðið sem ætlar að fara yfir þær tillögur sem voru lagðar fram á síðasta fundi ungmennaráðs og borgarstjórnar. Blika forseti ætlaði bara að láta eins og ég væri ekki hérna. En ég mjög fegin að fá að taka til máls vegna þess að það gaman að fá að ávarpa ykkur og sérstaklega ykkur sem eru komin hérna upp á áhorfendapallana. Þessi salur alltaf opinn á borgarstjórnarfundum. Hann fyrir almenning á öllum aldri til að koma og hlusta á það sem hér fer fram. Og nú þessi árlegi fundur þar sem að þið fulltrúar yngri kynslóða mætið hingað í sal borgarstjórnar í Ráðhúsinu og leggið fram tillögur sem að skipta ykkur máli og af því að þær skipta ykkur máli þá eiga þær að skipta okkur sem eldri erum miklu máli. Og þó að við búum í þessari sömu borg og þurfum að klofa yfir sömu snjóskaplana og glíma við lífið í þessari borg þá upplifun okkar af borginni eflaust gerólík. Og við búum, af því að við erum á mismunandi aldri, þá bara veruleiki okkar dálítið frábrugðinn. Og ykkar tilvera í samfélagsmiðlum og hvernig áreiti og samskipti ykkar, þau eru dálítið öðru vísi heldur en kannski eldri kynslóðana og þegar ég hugsa tilbaka, sú tækni sem ég hafði, Waffhäus-spólur og Walkman kassettutæki, þetta svona eitthvað dót sem að ég veit að komið á þjóðminjasafnið og manni líður rosalega gömlum en þannig það bara, tíminn flýgur og hvert einasta ár hefur í för með sér tækninýjungar og tæknibreytingar sem að gerbreyta líf okkar. Bara fyrir ári síðan var gervigreindin allt öðruvísi heldur hún í dag. Þannig að það að vera unglingur eða ungmanneskja krefjandi og þannig hefur það alltaf verið og ég held að að einhverju leyti dálítið meira krefjandi núna heldur en nokkru sinni áður. Og síðustu misseri höfum við orðið vitni að þungum málum sem varða ungt fólk, áhyggjur af andlegri heilsu, aukin hnífa og vopnaburður, grafalvarleg ofbeldismál sem að við, og ég held að við séum öll sammála það að við getum ekki haldið áfram á þeirri braut. Við þurfum að sýna eitthvað viðbragð. Og það gerum við saman, af því að það gerir enginn neitt einn. Stjórnvöld, skólar, foreldrar, samfélagið allt, við þurfum að draga línu í sandinn og í þessu samhengi verði ég að lýsa ánægju minni yfir því að nýr ráðherra dómsmála sló aðeins nýjan tón vegna sekta vegna vopnaburðar á almannafæri, hækkaði sektirnar og svo á að fjölga lögreglumönnum á árinu og sérstaklega samfélagslögreglumönnum. Og það ræddum við hérna í borgarstjórn fyrir nokkrum mánuðum síðan. Við verðum að fá fleiri samfélagslöggur til þess að grípa börn sem í vanda. Í samstarfsyfirlýsingu þessa meirihluta segir að við viljum að borginni sé stýrt með hagsmuni barna að leiðarljósi. En hvað þýðir það? Fyrir einhverjum getur það þýtt bara já, við verðum að vera með íþróttahús og leikvelli og félagsmiðstöðvar og eitthvað svoleiðis sem svona prímært bara fyrir ungt fólk. En í grunninn það sú hugsun að við verum að berjast fyrir öllum þeim málum sem að bæta lífsgæði ungs fólks. Nú dálítið verið að ræðast borgarlínu og almenningssamgöngur og svoleiðis. Þegar ég fer út í hverfinu og tala við ungt fólk, þá eru allir sem að tala það að við þurfum að bæta almenningssamgöngur. Og borgarlína mál sem fyrir ykkur. Það fyrir ykkar framtíð. Hún það langt fram í tíman að það ykkar framtíð sem að byggir á því að hér séu góðar almenningssamgöngur og ég heyri það að ungt fólk vill það.
En það snýst líka þetta róttæknina sem að ungar kynslóðir á öllum tímabilum mannkynssögunar hafa borið uppi. Við sjáum það bara í alþjóðastjórnmálum, þá einhvern veginn bakslag. Trump mættur, segir engin trans má vera í bandaríska hernum. Hann að draga línunni í sandinn og það lína sem að einkennast af fortíðarhugsun. Unga kynslóðin í dag sú sem að knýr áfram mannréttindabaráttu í heiminum. Líka umhverfisbaráttuna, barátta fyrir mannréttindum, en líka bara svona venjulegum hlutum eins og bættu skólakerfi. En umfram allt baráttunum fyrir því að fá að vera eins og þið viljið og móta ykkar framtíð á ykkar forsendum. Og þess vegna svo mikilvægt að þið séu hér í borgarstjórnarsalnum að því að borgin skiptir rosalega miklu máli. Við veitum þá þjónustu og mótum þá umhverfi sem að þið lifið og hrærist í og þess vegna skiptir það okkur máli að fá inn á þetta borð, inn í þennan sal, tillögur ykkar. Og þessi fundur yfirleitt alltaf mjög skemmtilegur. Miklu skemmtilegir en margir fundir sem eru hérna. Og svona andrúmsloftið hressist og ég finn það alltaf að þetta hátíðleg stund fyrir ykkur. Nú líka hátíðleg fyrir okkur. Og ég veit að við samþykkjum ekki alltaf allar tillögurnar sem þið komum með, en margar tillögur ná hins vegar fram að ganga og þannig líka lífið. Og sumar tillögur má leggja fram aftur og aftur og aftur. Samgöngumála tillögur eru stundum þannig. Og ég sé að í ár eru samgöngumál og skólamál ykkur hugleikinn og það mjög mikið fagnaðarefni. Og ég hvet ykkur til þess að vera óhrætt að spyrja politikurum sem að koma hingað upp, spurninga, taka þátt í umræðunni og en áður en við heyrum tillögur ársins, þá ætla ég að hlaupa aðeins yfir tillögur ungmenna frá því í fyrra. En fyrir ári síðan þá bar ungmennaráð fram 7 tillögur sem hafa allar verið teknar fyrir í fagráðum borgarinnar og staðan á þeim eftirfarandi og fyrsta tillagan var frá Úlfhildi Elísu Hróbjartsdóttur, fulltrúa í ungmennaráði Vesturbæjar, Miðborgar og Hlíða. Hún lagði til að laun unglinga í vinnuskóla Reykjavíkur yrðu hækkuð og tillagan hljómaði svo. Lagt til að borgarstjórn samþykki að hækka laun unglinga í vinnuskóla Reykjavíkur frá og með næsta sumri í samræmi við breytingar á launavísitölu frá því að síðasta launahækkun var gerð. Og tillögunni var mætt með þeim hætti að samþykkt var að laun nemenda vinnuskólans yrðu fest við grunnlaunaflokk í kjarasamningi Samekis og Reykjavíkurborgar og fylgi þannig launaþróun. Fyrirkomulagið þannig að nemendur í 8. bekk fá greidd 30% af þeirri upphæð, nemendur í 9. bekk 40% og nemendur í 10. bekk 50% af tímakaupi launaflokks 217. Og með þessari breytingu þá fyrirsjáanleiki launa fyrir störf í vinnuskólanum tryggður og launin hækkuð. Önnur tillaga var frá Snæ Humadóttur, fulltrúa í ungmennaráði Vesturbæjar, Miðborgar og Hlíða. Þar var tillaga að starfsemi hinsegin félagsmiðstöðvarinnar yrði tryggð með föstu fjármagni og þannig að hún verði föst félagsmiðstöð í stað þess að vera sérstakt verkefni sem fær styrki til að starfa. Og fulltrúar meirihlutans taka heilshugar undir mikilvægi hinsegin félagsmiðstöðvarinnar. Reykjavíkurborg leggur 9,2 milljónir í verkefnið árlega en í vetur hefur hún verið rekin með sambærilegum hætti á síðustu ár. Þá höfum við talað fyrir því að önnur sveitarfélög komi inn í rekstur hinsegin félagsmiðstöðvar enda sýna gögn okkur að stór hluti þeirra sem að sækja félagsmiðstöðina koma frá nágranna sveitarfélögunum en félagsmiðstöðin opin öllum börnum frá 8. til 10. bekk. Gríðarlega mikilvæg starfsemi sem þarna unnin. Þriðja tillagan var frá Andreu Sæmundsdóttur, fulltrúa í ungmennaráði Breiðholts. Þar var lagt til að borgarstjórn samþykki að fela skóla og frístundasvið að gera nauðsynlegar breytingar til að grunnskólar leggi meiri áherslu á nútíma samfélagsfræði í grunnskólum og þar með umfjöllun það sem að gerast í samfélaginu hverju sinni frá og með hausti 2024.
og tillagan var samþykkt og innleiðing hefst núna á vorönn 2025 og þetta felur í sér að kennarar eru hvattir til að nýta fleiri tækifæri í skólastarfinu til að efla umræðum málefni líðandi stundar. Einnig að nýta þau fjölmörgu tækifæri sem gefast í skólastarfinu til að setja á dagskrá mál sem brenna á nemendum og gefa þeim tækifæri til að taka þátt í umræðum, koma á skoðunum sínum á framfæri og leið efla hæfni þeirra í hlustun, rökræðum og gagnrýnni hugsun. Fjórða tillagan var frá Eyrúnu Evu Sigurbjörnsdóttur, fulltrúa í ungmennaráði Árbæjar og Holta og þar var lagt til að borgarstjórn samþykki að beita sér fyrir því að bætt verði við nýrri strætóleið fyrir íbúa Árbæjar, Norðlinga, Holts og Grafarholts samhliða vinnu við nýja borgarlínu. Og nú það svo að borgin á hlut í strætó með öllum hinnum sveitarfélögunum á höfuðborgarsvæðinu og þess vegna ekki hægt að taka svona ákvörðun einhliða af Reykjavíkurborg. Kostnaðurinn við tillöguna metinn á 600–800 milljónir að mati strætó og það var metið sem svo að það væri hægt að bæta þjónustuna með öðrum leiðum. Það verið að uppfæra leiðanet strætó og nýtt leiðanet borgarlínu gerir ráð fyrir því að leiðir mætist við Krossmýrartorg á Ártúnshöfða sem verður algjör lykil skiptistöð þar og þannig að við bindum vonu við það að nýtt leiðanet sem verið að vinna að innleiðingu á vegum strætó og svo hágæða almenningssamgöngukerfi verði gríðarleg lyftistöng fyrir allt höfuðborgarsvæðið og við vitum að ungir notendur skipta þar höfuðmáli. Fimmta tillagan, Karen Hrannarsdóttir, fulltrúi í ungmennaráði Laugardals, Háaleitis og Bústaða, lagði fram tillögu aukin opnunartíma félagsmiðstöðvarinnar Öskju og þetta falleg tillaga sem við viljum sannarlega stefna að því að ná að koma til framkvæmda þegar betur árar í rekstri borgarinnar. Núna opnunartíminn þannig að það opið alla virka daga frá því að skóladegi lýkur til klukkan 5 og svo kvöldopnun á miðvikudagskvöldum frá 7 til 9. Og þrátt fyrir að þessi tillaga hafi verið felld í þetta skiptið, þá leggur borgin mikla áherslu á að halda áfram núverandi starfsemi sem gríðarlega mikilvæg og vonir standa til þess að við getum bætt í þennan mikilvæga málaflokk þegar hagur vænkast. Sjötta tillaga, það var Jökull Logi Sigurjónsson, fulltrúi í ungmennaráði Laugardals, Háaleitis og Bústaða, lagði fram tillögu að borgarstjórn samþykki að lengja kvöldopnunartíma í félagsmiðstöðvum frá 1. janúar 2025 og við hafa samráð við ungmennaráð framvegis þegar kemur að breytingu sem varða frístundastarf unglinga og það því miður sama hér. Þessi tillaga náði ekki gegn vegna fjárhagsstöðu borgarinnar en ég ítreka það að meirihlutin sammála mikilvægi þess að halda úti öflugu starfi félagsmiðstöðva í borginni sem við sannarlega gerum og við tökum það til okkar að það sé mikilvægt að eiga samtal við ungmennin framtíðarstarf og þjónustu í félagsmiðstöðvanum. Sjöunda tillaga var frá Sóleyju Mjöll Ásgeirsdóttur, fulltrúi í ungmennaráði Kjalarnes, lagði fram tillögu aukna tíðni strætóferða til og frá Kjalarnesi og að tíðnin verði þannig að minnstakosti á klukkustundar fresti og að viðeigandi aðstaða sé á stoppistöðum á akstursleiðinni. Og tillagan var samþykkt og umhverfis- og skipulagssviði var falið að útfæra tillögu aukna tíðni í samráði við Strætó og BS í tilraunaskyni til 1 árs. Og þetta afar mikilvægt skref í því að bæta aðgengi íbúa svæðisins að almenningssamgöngum. Þannig þetta var svona stutt yfirferð yfir tillögurnar frá því í fyrra og eins og þið heyrið þá getið þið haft heilmikil áhrif með tillögum ykkar og málflutningi og rökstuðningi fyrir þeim hér í þessum sal. Ég hlakka til þess að heyra tillögurnar ykkar í ár og samtalsins hér í borgarstjórn þær. Takk. Þá hefur borgarstjóri lokið mál sitt og einn hefur óskað eftir því að veita andsvar og það borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar og ungmennaráðs liðar. Ég vil þakka borgarstjóra fyrir þessa yfirferð varðandi tillögurnar í fyrra og framgang þeirra. Það mjög mikilvægt að við fáum slíkt yfirlit til að átta okkur að því hver tillögurnar fara.
mín skoðun er svo að tillögurnar frá því fyrra hafi fengið frekar lítinn hljómgrunn, flestar, hjá ráðum og nefndum borgarinnar sem hafa ákvörðunarvaldið, og þá fannst mér borgarstjóri aðeins vera ónákvæmur heldur betur þegar hann fjallaði afdrif þessara tillagna, og sérstaklega aðalmálið á frá fundinum í fyrra sem var kjaraskerðingin í vinnuskólanum. Þar lögðu ungmennaráðin til að kjaraskerðingin frá 2022 er leiðrétt, eins og þið munið kannski þá voru launin fryst 2023 og kjaraskerðingin var fellt fest í sessi 2024. Það kom smá verðbóta þáttur en kjaraskerðingin var fest í sessi. Borgarstjóri talar eins og þetta sé bara allt í góðu lagi, en ég vil bara minna á þegar málið er skoðað, þá er alveg ekki hægt að mótmála því að unglingar í vinnuskólanum hafa orðið fyrir kjaraskerðingu sem borgarstjórn hefur ekki ennþá leiðrétt. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar. Forseti minnir borgarfulltrúa að virða ræðutíma sinn. Já, samkvæmt fundarsköpum er 1 mínúta í andsvar eins og vanalegt er. Ekki eru þá fleiri andsvar undir þessari ræðu og við göngum þá til fyrsta máls á útsendri dagskrá, og það er tillaga fulltrúa í ungmennaráði Breiðholts sem frístundastyrk til 20 ára aldurs. Og tekur þá fyrst til máls Anton Ingi Lárusson, Reykjavíkurráðsfulltrúi. Ágæti forseti, borgarstjórn og aðrir gestir. Ég heiti Anton Ingi Lárusson og ég er 17 ára gamall. Ég hef verið að æfa karate í 2,5 ár og ég nýti frístundastyrki minn í það. Þessi íþrótt er mitt áhugamál og félagsstarf. Þar hef ég kynnst nýju fólki, þjálfað bæði líkama og hug, og ég væri ekki sama manneskjan og ég er í dag ef það væri ekki fyrir þessa íþrótt og félagskapinn þar. Eftir því sem maður eldist verður það ljóst að líkamleg og andleg heilsa haldast í hendur. Slæm líkamleg heilsa getur leitt á sér andlega erfiðleika og á sama hátt getur slæm andleg heilsa valdið líkamlegum vanlíðan. Á undanförnum árum, samkvæmt landlækni, hefur andlega líðan ungmenni í Reykjavík farið versnandi eftir COVID. Árið 2012 töldu 76% framhaldsskólanemenda að þau væru við góða andlega heilsu, en árið 2020 hafi sú tala minnkað í 46%. Á sama tíma hefur hlutfall framhaldsskólanemenda sem hreyfa sig ekki reglulega hækkað úr 14% yfir í 19%. Skipulagt tómstundastarf felur í sig ákveðnar forvarnir fyrir ungmenni og hafa margar íslenskar rannsóknir sýnt það, samkvæmt Íþrótta- og Ólympíusamband Íslands. Það dregur úr frávíkshegðun, afbrotum, ofbeldi, fíkniefnaneyslu, einnig bætir það líðan, námsárangur og sjálfsvirðingu. Síðast en ekki síst væri þetta stjarnfræðileg breyting fyrir ungmenni sem hafa ekki endilega tök á því að greiða fyrir tómstundir þegar þau vera sjálfráða. Ungmenni í dag eru frá mjög mismunandi félagslegum bakgrunn og margir klessa á vegg þegar þau vera 18 ára. Þá þurfa þau allt í einu að finna leið til að borga fyrir sínar tómstundir sem voru áður greiddar í gegnum frístundastyrkinn. Þó að maður sé orðinn fullorðinn eru mörg ungmenni ennþá í framhaldsskóla eða koma sér á vinnumarkaðinn og hafa ekki endilega mikla peninga til að nota eitthvað annað en mat og húsnæði. Þá neyðast margir til að hætta í sínum tómstundum, þar sem matur og húsnæði orðið mikilvægara. En á léttari nótum, þá getur þetta skapa tækifæri fyrir ungt fólk að kanna áhuga sín og prófa eitthvað nýtt, þar sem þau myndi ráða því alveg sjálf í hvað styrkurinn færi. Möguleikanar eru endalausir. Þessi breyting er mjög góð fyrir ungt fólk í Reykjavík og myndi leggja grunninn að betra og heilbrigða lífi fyrir ungt fólk. Takk fyrir mig. Fulltrúinn hefur lokið við mál sitt og næst á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Skúli Þór Helgason.
ungmenna. Ég vil nota tækifærið og segja til hamingju með daginn. Það alltaf gaman að hitta ykkur á þessum fundi einu sinni á ári hér í borgarstjórnarsalnum og hlusta á það hvað svona ykkur brennur í brjósti og hvaða tillögur þið leggið á borð fyrir okkur til þess að vinna með. Ég vil þakka Antoni kærlega fyrir þessa tillögu sem er svo fyrsta sem við fjöllum á þessum fundi. Ég formaður í menningar- og íþróttaráði sem fjallar einmitt frístundastyrkin og að vinna með menningar- og íþróttamál í borginni. Og mér langar aðeins áður en ég svona bregst við tillögunni og fjallum hana að fara stuttlega yfir fyrirbæri frístundakort eða frístundastyrk sem hefur verið við lýði í Reykjavík undanfarin tæp 20 ár. Þessi styrkur jöfnunartæki. Markmiðið að öll börn og unglingar í Reykjavík á aldrinum 6 til 18 ára geti tekið þátt í frístundastarfi óháð efnahag og félagslegum aðstæðum. Frístundastyrknum ætlað einmitt að auka jöfnuð í samfélaginu og ýta undir fjölbreytileika í iðkun íþrótta, lista og tómstundastarfsemi. Við sem stýrum borgin í dag teljum að þessi frístundastyrkur sé gríðarlega mikilvægt fyrirbæri og því var það eitt af okkar fyrstu verkum eftir myndun meirihlutans sumarið 2022 að hækka styrkin helming úr 50.000 í 75.000 á ári sem er enda mesta hækkun styrksins í einu skrefi frá upphafi. Við sjáum það á þessari mynd sem á skjánum að það hafði strax sín áhrif að hækka styrkin því að nýtingin jókst strax og hefur ráðstöfun fjármagnsins vaxið úr 65% upp í 78% á síðastliðnum 10 árum. Núna eru rúmlega 17.000 börn að nýta styrkin eða 82% barna í Reykjavík og fara 61% fjármagnsins til íþróttastarfsemi, 19% í listir, einkum listnám og menningu, 13% í líkamsrækt og 6% í annað. Sjáum á þessari mynd að eftir nokkuð stöðuga línu á árunum 2017 til 2021 þar sem að milli 700 og 800 milljónir fóru í frístundastyrkin í heild á ári, þá hefur sú tala hækkað núna í tæpar 1200 milljónir. Það sem áhugavert að skoða og tengist svolítið tillögunni frá Antoni hvernig styrkurinn nýttur eftir aldri og þá sjáum við að nýtingin mest fyrir eða hjá börnum á yngsta stigi grunnskólans þar sem hún í kringum 90%. Hún lækkar aðeins á miðstiginu og unglingastiginu niður í það bil 80% og síðan nokkur skarpt hjá 17 til 18 ára unglingum niður í 68% hjá 17 ára og 52% hjá 18 ára. En þá að tillögunni. Hún skýr og skilmerkileg og gengur út á það eins og Anton kynnti vel að reglurnar veri rýmkaðar þannig að styrkurinn falli ekki niður við 18 ára aldur heldur eigi einnig við 19 til 20 ára hópinn. Það myndi opna á styrk fyrir rúmlega 3.000 ungmenni til viðbótar. Nú vitum við ekki hver stór hluti þeirra myndi nýta sér styrkin en ef við miðum við sama hlutfall og í 18 ára hópnum þá gæti það kostað borgina rúmlega 120 milljónir til viðbótar. Það alveg stórar tölur og mikilvægt að leggja áherslu á það en það líka mjög mikið í húfi að ungt fólk á þessum aldri stundi íþróttir, listnám eða taki þátt í öðrum skipulögum dómstundum að eigin vali í stað þess að einangra sig félagslega, leiðast út í einhvers konar áhættuhegðun og svo framvegis. Og ég tek eftir því að tillagan kemur frá ungmennaráði Breiðholts og það skiptir máli því þáttakan og nýting styrksins hefur einmitt verið árabil minni í Breiðholti en annars staðar í borginni. Og það eitt af því sem ég myndi gjarnan vilja skoða í meðferð málsins í ráðinu, hvort að við gætum til dæmis lagt af stað með tilraunaverkefni útvíkkun reglnanna eins og Anton að leggja til, sérstaklega í Breiðholti. Skoða reynsluna þar og síðan sjá hvort við útvíkkum þetta á aðra borgarhluta. En ég legg áherslu á það, ég tel að þessi tillaga sé prýðileg, hún verðskuldi sannarlega vandaða og góða meðferð og ég legg því til að henni verði vísað til menningar- og íþróttaráðs þar sem að við myndum byrja því að bjóða Antoni Inga, tillöguflytjanda, að kynna tillöguna fyrir fagráðinu sem heldur utan þessi málefni og taka þátt í umræðum hana og hún verði síðan tekin til umræðu, meðferðar og afgreiðslu í kjölfarið. Og ég vil að lokum þakka Antoni Inga kærlega fyrir þessa fínu tillögu og reyndar ykkur öllum í Reykjavíkurráðinu fyrir þá miklu vinnu sem ég veit að þið hafi lagt á okkur við að undirbúa ykkar tillögur og fundin hér í dag. Ykkar sannarlega framtíðin og þetta samtal okkar og ykkar gríðarlega mikilvægt fyrir okkur sem erum hér alla daga að lifa og hrærast í því að vinna að allskyns umbótaverkefnum í borginni.
Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt og næst tekur til máls borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég tek undir margt af því sem borgarfulltrúinn Skúli Þór Helgason var að segja, að það er frábært að hitta ykkur hérna á þessum fundi. Ég tók þátt í svona fundi í fyrsta skipti á síðasta ári og það er gaman að sjá hugmyndir frá Reykjavíkurráði ungmenna. Og þessi fundur í dag verður án efa ánægjulegur og ég vil þakka Antoni Inga Lárussyni fyrir flotta framsögu fyrir þessari tillögu og gert ráð fyrir að henni verði þá vísað í viðeigandi fagráð. Nú, í fyrra þá var fundurinn mun lengri en áætlað var. Það spunnust margar svona pólitískar. Það var mikið af pólitískum samtölum, meðal annars sem að kjörnir fulltrúar áttu við hvern annan. En á sjálfsögðu þetta ykkar dagur. En það breytir því ekki ef ég má impra á grundvallaratriðum í stjórnmálum. Þá það hvernig á að fara með fé þeirra sem greiða skatta, borgarana. Hvert á að vera hlutverk hins opinbera og þeirra sem að búa í viðkomandi sveitarfélagi eða landi. Og eitt af því sem að hafa verður í huga þegar verið að taka afstöðu til einstakra tillagna eða úrræða, það er hvað kosta þau, hver kostnaðurinn. Og það kom fram í máli borgarstjóra hérna áðan að mikið af fínum tillögum sem lagðar voru fram á síðasta ári náðu ekki fram að ganga og viðbáran hjá borgarstjóra var að það ekki til peningar. Það ekki til peningar. Þess vegna vildi ég bara undirstrika það grundvallaratriði að ef við til dæmis föllumst á tillöguna að endingu, sem alveg hugsanlegt, þá eftir að taka afstöðu til þess í fagráðinu, þá þurfum við að reikna með hvað mun hún kosta. Hvað mun þessi breyting kosta? Eins og gert ráð fyrir hérna árið 2025, þá gert ráð fyrir því samkvæmt upphaflegri fjárhagsáætlun sem að lögð var fram síðla árs 2024, að frístundakortið kosti 1.100 milljónir og 131.517.000. Þetta 1,1 milljarður króna. Og ég tók mig það bessaleyfi að reyna að reikna út með íbúafjölda Reykjavíkur 1. desember 2024, hvað kostar það þá hvern borgarbúa? Og það eru tæp 8.000 krónur. Og þá það spurningin ef við myndum hækka þetta upp í 20 ár, hvað myndi það kosta? Ég vildi bara koma upp og undirstrika þessi grundvallaratriði. Það nefnilega líka eitt sem spennandi það mikilvægt, eins og kom fram í máli Antons Inga og rökstuddi það vel, að reyna að stuðla að virkni ungmenna. Mörkin sem við hljótum að þurfa að svara hvenær á að hætta slíkum stuðningi og hvað má það kosta. En ég reikna með að í fagráðinu verði þetta þá reiknað út hvað þetta muni mögulega kosta og hver verður þá afdrif tillögunar. En það allavega almennt séð mín hugmyndafræði og stefna og líka míns flokks að valdið að vera sem mest hjá fólkinu, hjá einstaklingunum. Hvert og eitt okkar eru einstaklingar og það eru við sem eru best í þess fallin að ákveða í hvað peningarnir fara.
Þannig að það alltaf að huga mjög vel að því að aðgerðir hins opinbera séu skýrar, markvissar og árangursríkar. Þannig að ég reikna með að Anton Ingi fái að fylgja þessari tillögu eftir í fagráðinu og þá liggi þá frekari upplýsingar fyrir. En ég þakka kærlega fyrir þetta framlag og gott að fá umræðu þennan frístundastyrk og hvernig það sé hægt að þróa. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Forseti vill minna fólk á að setja síma og hljóð á meðan að fundi stendur. En nú greiðum við atkvæði þessa tillögu. Það er tillaga 1 á útsendri dagskrá. Tillaga fulltrúa ungmennaráðs Breiðholts frístundastyrk til 20 ára aldurs. Og borist hefur málsmeðferðartillaga að vísa málinu til skóla- og frístundaráðs og því göngum við til atkvæðagreiðslu þá tillögu. Það er að vísa málinu til skóla- og frístundaráðs. Nei, nú er forseti, það var málsmeðferðartillaga að vísa til menningar, íþrótta og tómstundaráðs, sem er rétt. Og við greiðum það atkvæði þá málsmeðferðartillögu. Og þeir sem verður samþykkir þeirri tillögu vinsælast gefið þessi merki. Og sú málsmeðferðartillaga er samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Og þá göngum við til næsta máls á dagskrá og það er mál 2 á útsendri dagskrá. Tillaga fulltrúa í ungmennaráði Kjalarness að gerð verði úttekt á túlkun grunnskóla í Reykjavík og hæfnisviðmiðum aðalnámskrár grunnskóla við lok 10. bekkjar. Og fyrst til að taka til máls er Reykjavíkurráðsfulltrúinn Sóley Mjöll Ásgeirsdóttir. Borgarstjóri, virðulegur forseti, borgarfulltrúar, meðlimir Reykjavíkurráðs og aðrir fundargestir. Reykjavíkurborg setur nemendur í mjög misjafna stöðu þegar kemur að möguleikum á að komast inn í framhaldsskóla. Þó að allir grunnskólanemar útskrifist með einhvern gefna í bókstöfum, þá tala grunnskólanir ekki sama tungumál sín á milli. Dæmi þetta kom mjög skýrt fram í umræðum sem áttu sér stað á starfsdegi ungmennaráða, þegar einn af umræðupunktunum í vinnustofu þar voru einkunnir. Í þeim umræðum kom fram dæmi það er heiminn og haf á milli þess hvernig kennarar meta námsefnið. Tökum bókstafinn A sem dæmi. Sumir kennarar horfa á einkunn sem eitthvað sem þú færð ekki nema verkefnin sem þú skilar séu framúrskarandi og fari fram úr því sem kennarinn biður um. Í ákveðnum fögum í sumum skólum er jafnvel ekki fræðilegur möguleiki á að fá A við lok 10. bekkjar nema þú sért að taka framhaldsskóla áfanga í viðkomandi fagi. En í öðrum skólum er A gefið þegar verkefnið uppfyllir verkefnislýsingu nægilega vel og nefndin þarf ekki að gera neitt umfram verkefnislýsingu. Einnig eru dæmi að báðir endar af þessu fyrirkomulagi fyrirfinnist í sama skólanum. Í kjölfar starfsdagsins hóf ég óformlega rannsókn innan Reykjavíkurráðs ungmenna og spurði meðlimi þess hvernig einkunnagjöf væri háttað í þeirra grunnskólum. Niðurstöður þarrar umræðu voru til dæmis þessar. Foldaskóli. A-einkunn er gefin þegar verkefni uppfyllir verkefnislýsingu nægilega vel og svigrúm er fyrir villur. Til dæmis jafngildir 1-2 atriði vitlaust á stærðfræðiprófi samt A-einkunn og þar með ekki þörf fyrir algjöra fullkomnun. Eitthvað er að litir séu gefnir samhliða bókstöfum en þá er talað bláan, grænan, ljósgrænan, appelsínugulan og rauðan. Langholtsskóli. Nemendur fá aðalega liti og þá er talað grænan, gulan, rauðan og bláan. Þetta er notað þau í öllum fögum nema stærðfræði en þar fá nemendur einkunnir í bókstöfum. Eitthvað sigurum er fyrir villur ef A er markmiðið ef kennari metur það viðeigandi fyrir viðkomandi út frá aðstæðum. Kleberskóli. Einkunnir eru mismunandi eftir fagi en oftast er notað litina rauðan, gulan, grænan eða litaða bókstafi. Skalinn er það frá gulu C upp í grænt A sem er einungis gefið þegar nemandi er framúrskarandi í öllum matsviðum fagsins og þá er ítrekað að sýna fram úr framúrskarandi getu til að geta fengið A í loka einkunn. Nánast ekkert svigrúm er fyrir villur ef A er markmiðið. Klebergsskóli er líka dæmi skóla sem gefur ekki A í loka einkunn nema nemandinn taki framhaldsskóla áfanga í faginu. Þetta á þó ekki við öll fög. Eins og þið heyrið þá er þetta frekar misjafnt milli skóla sem verður til þess að krakkar geta varla rætt við vini sína úr öðrum skólum námið og bera saman einkunnir og verkefni. Því erfitt er að bera saman einkunnir og verkefni.
Við sem nemendur erum heldur ekki einum þessa skoðun. Kennarar hafa einnig lýst óánægju sinni. Samanber grein á MBL frá því í júlí í fyrra þar sem grunnskólakennari lýsir sjálfur óánægju yfir loðnum námsviðmiðum og sem gefa kennurum mikið svigrúm til að túlka kröfunar og búa því til mismun á skalanum. Það er ekki nóg með það að túlkun á námsmati sé misjöfn milli skóla. Námskröfur milli skóla virðast einnig ólíkar. Á meðan einn skóli er að leggja meiri áherslu á að gerendur tilbúna fyrir framhaldsskóla og leggja þar alveg fyrir erfið verkefni sem krefst mikillar kunnáttu á nemendum, þá eru aðrir skólar ekki með sömu kröfur. Þetta verður til þess að þeir nemendur sem eru í skóla þar sem lögð eru fyrir erfiðari verkefni eiga erfiðara með að fá háa einkunn heldur nemendur í skólum þar sem námsefnið er auðveldara. Þetta finnst okkur vera gríðarlegt óréttlæti því það gefur auga leið að þegar skólar leggja fyrir auðveldari verkefni er einfaldara að fá A. Menntaskólarnir sjá hins vegar ekki erfiðleika munin á verkefnum en sjá bara einkunnina B eða A og þá væntanlega fær A-nemandinn forgang inn í skólan. Menntaskólinn hefur þá alveg litlar forsendur til þess að vita hvort að A-nemandinn sem kemur frá skólanum með auðvelda námsefnið sé í raun betur undirbúinn en B-nemandinn sem kemur frá kröfuharða skólanum. Við í Ungmennaráði Kjalarness leggjum því til að Reykjavíkurborg geri úttekt á túlkun grunnskólaborgarinnar á hæfniviðmiðum aðalnámskrár við lok 10. bekkjar og beri saman hvernig grunnskólar raunverulega meta einkunnir vegna þess að mismunandi túlkun getur valdið ójafnvægi í einkunnagjöf á milli skóla sem hefur mögulega áhrif til framhaldsnáms. Sérstaklega þegar flestir grunnskólanemendur innan Reykjavíkurborgar sækja framhaldsskóla innan borgarinnar. Hvernig getur þetta talist betri borg fyrir börn ef að nemendum er mismunað á þannan hátt? Takk fyrir mig. Fulltrúin hefur lokið við mál sitt og næst á mælendaskrá er borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir. Forseti, borgarstjórn og kæru ungmennaráðsfulltrúar. Ég er ákaflega stolt yfir því að vera með ykkur hérna í dag og fá tækifæri til að ávarpa ykkur. Þið unga fólkið komið svo oft með frumlegar og athyglisverðar tillögur. Þið eru oftast með puttan á púlsinum eins og sagt er. En tillaga ykkar í Ungmennaráði Kjalarness er einstaklega athyglisverð. Hún snertir á mjög mikilvægu máli. Þessi tillaga ykkar er mjög skiljanleg í ljósi þess að sú einkunnagjöf sem nú er notuð byggir að miklu leyti á huglægu mati og túlkun kennara á mörgum ólíkum hæfnisviðmiðum. Áhyggjur ykkar eru skiljanlegar því þið og foreldrar ykkar viljið auðvitað að jafnræðis sé gætt og þið fáið öll jöfn tækifæri. Við í Flokki fólksins teljum að það sé ekki nóg að samræma í Reykjavík, heldur þarf að vera samræmi á öllu landinu. Óánægjan í samfélaginu varðandi einkunnarkerfi grunnskólana hefur stigmagnast eftir að samræmdu prófin voru aflögð haustið 2022. Hæfnisviðmiðin sem hér er rætt við einkunnargjöf í 10. bekk eru byggð á aðalnámskrá grunnskóla og skilgreina hvaða þekkingu, leikni og hæfni nemendur eiga að hafa náð í hverri námsgrein fyrir sig. En hvernig eru einkunnirnar? A. Framúrskarandi hæfni, nemandi fyrir langt fram úr grunnkröfum. B. Góð hæfni, nemandinn uppfylli viðmið vel og að mestu sjálfstætt. C. Lágmarkshæfni, nemandi uppfylli grunnviðmið en þarf mögulega stuðning. D. Viðmiðum er ekki náð. Nemandinn hefur ekki náð lágmarksviðmiðum og þarf verulegan stuðning. Vil taka fram að það er ekki allir skólar sem nota bókstafi, heldur sumir tölustafi og sumstaðar blandað kerfi. Ég vil taka dæmi úr íslensku, en þetta er sem sagt í öllum fögum svona viðmið. A. Þýðir að nemandi sýnir framúrskarandi færni í lestri, skrifum og tjáningu, getur greint dýpri merkingu texta, byggt upp flóknar rökfærslur og skrifa nákvæmlega og skapandi. B. Nemandi hefur góða færni í lestri og skrifum og tjái sig á skýran og rökréttan hátt.
C. Nemandi les og skrifar með fullnægjandi hætti og uppfyllir grunnkröfur orðaforða og málnotkun. D. Nemandi á erfitt með lestur, ritun eða tjáningu og þarf mikla aðstoð. Það augljóst af þessu að kennurum vandi á höndum í slíkri einkunnagjöf og ekki skrítið að ósamræmi myndist milli skóla. Því væntanlega horfir kennari til samanburða milli nemenda í sínum skóla og jafnvel í sínum bekk. Af þessu að dæma augljóst að það þarf samræmt námsmat fyrir allt landis og jafnræði ríki milli allra nemenda á landinu. Frá því hausti 2022 hafa ekki hefðbundin samræmt könnunarpróf verið lögð fyrir grunnskólanemendur á Íslandi. Eins og bent hefur verið á þá hefur það skapað ákveðin losarabrag og nokkra óreiðu í skólasamfélaginu. Það var slæmt að leggja niður samræmdu prófin án þess að eitthvað annað samræmt mat kæmi í staðinn. En að því sögðu þá Flokkur fólksins ekki samþykkur því að taka þau upp aftur í sömu mynd og þau voru. En þannig að Miðstöð menntunar og skólaþjónustu vinnur að innleiðingu nýs samræmds námsmatskerfis sem kallast matsferill. Þetta kerfi ætlað að koma í stað hefðbundinna prófa og veita heildstæða mynd af námsframvindu nemenda yfir skólagönguna. Samkvæmt upplýsingum frá mennta- og barnamálaráðuneytinu áætlað að slíkt námsmat í íslensku og stærðfræði verði innleitt í öllum grunnskólum 25–26. Við í Flokki fólksins bindum mikla vonir við það breiðvirka námsmat sem nú í vinnslu og vonandi standast áætlanir. Mikilvægt að það skapist góð samvinna milli sveitarfélaga, barna- og menntamálaráðuneytisins og Miðstöðvar menntunar og skólaþjónustu við að koma þessum einkunnamálum í samræmda farveg svo það gagnist öllu skólasamfélaginu. Hvað tillögu ykkar varðar, þá legg ég til að henni verði vísað til skóla- og frístundaráðs, og að þar fáið þið tækifæri til að fylgja henni eftir og ég viss að það verði tekið með vel á móti Sóleyju í því ráði. Takk fyrir mig. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt og tekur það næst til máls borgarfulltrúinn Sabine Leskov. Forseti, borgarstjórn fulltrúa í Reykjavíkurráði ungmenna. Þessi dagur, þessi fundur borgarstjórnar með ungmennaráði skiptir okkur máli. Lýðræði viðkvæmt blóm, kannski meira núna en áður, þó ég vil ekki ganga eins langt á borgarstjórum sem lagði kjör trams á herðu hjá ykkur. En það svo margt sem við höfum ekki stjórn á. En við getum öll gert eitthvað, við getum öll byrjað einhvers staðar. En þáttakan ykkar í ungmennaráði í samtali við okkur, hvort við séum sammála í öllum málum eða ekki, það gefur mig alltaf svo mikla von og ég hef verið í þessu hérna svo lengi að ég hef séð fullt af ungmennum sem hafa komið til okkar hingað blómstra áfram í alls konar samfélagslegum verkefnum. Sóley Mjöll Ásgeirsdóttir, fulltrúi í ungmennaráði Kjalarness, flytur okkur hér tillögu úttekt á túlkun grunnskóla í Reykjavík á hæfniviðmiðum aðalnámskrár grunnskóla við lok 10. bekkjar. Þessi tillaga ávarpa áhyggjur ungmenna og mér sýnist hún hafa eiginlega byrjað á þessari vinnu með hennar eigin úttekt. En hún deilir hér reynslu sem ekki bara hennar eigin, heldur annara sem hún hefur talið við og þetta er rosalega mikilvæg þáttur í pólitík að við að sjálfsögðu vinnum með okkar eigin reynslu og þekkingu en við tökum líka upp hanskan fyrir aðra og tölum máli í þessu samhengi. Og sérstaklega þá kannski þeirra ungmenna sem upplifa að þeir fá ekki að njóta sín til fulls, einmitt vegna þess að þeir upplifa að einhverjum sem þeir hafa fengið eru ekki eins og best að kjósa.
Við erum öll held ég sammála að námsmatið sé ótrúlega mikilvægt af því að þetta ræður hefur mikið að segja framtíðina ykkar og hvaða framhaldsskóla þeir komast í. Og í fyrra sumar það var rosalega mikið umræði í fjölmiðlum þetta, alls konar fólki út í samfélagi hafiði skoðanir viðskiptaráðið og svo framvegis. En þetta sennilega, það margt í gangi eins og borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir hefur bent á og þetta í vinnslu og okkar í pólitík finnst þetta alveg þetta að koma til en þannig kannski hjálpa þeim sem í þessu núna og þurfa breyting núna á þessu ári helst eða ekki seinna en á næsta ári. Og þetta voru náttúrulega gífurlega mikla breytingar þannig 2016 þegar bókstafakerfið var fyrst innleitt sem byggir á þessum hæfniviðmiðum. En ég held samt að þetta kerfi og ég aftur sammála Helgu Þórðardóttir, við viljum ekki fara tilbaka alveg að því að við viljum hafa kerfi sem að skoða hvað nemandinn kann og hvernig framförin hans eru. Frekar en að pikka út veikleika hans. Þarna viljum við ekki fara aftur. En jú, samræming alveg ótrúlega mikilvægt þarna, en má ekki heldur vera of stíft. Nú ég kannski fara að segja eitthvað fram og tilbaka, ég vona að þið skiljið hvert ég að fara. Það mikilvægt til að geta borið saman, en það líka mikilvægt að hafa í huga að það eru ekki allir nemendur sem hafa nákvæmlega sömu forsendur. Af því annars ætti kannski nemendur sem hafa annað tungumál móðurmál en íslensku aldrei séns að komast inn í framhaldsskóla því að þeir mun aldrei ná kannski sömu hæfni. En jú, þetta í vinnslu með nýja samræmda námsmat, matsferill sem ég bind mikla vonir við að þarna eru breytingar sem eru ekki bara alveg að koma, heldur að byrja að vinna svona aðeins með því, til dæmis varðandi lesfimi. Þetta nú þegar notað, að við erum oftar að prófa og þannig að þetta svona smám saman verið að innleiða þetta en ekki alveg komið. Og nú erum við alltaf með nýja ríkisstjórn og þá allt kannski fyrst aðeins í stopp þannig til fólk að koma sér inn í máli en einmitt þá gæti svona úttekt, svona hlusta á þessar raddir vera bara gott mál á þessum tímapunkti. Þannig að ég styð þessi málsmeðal að fá þetta til okkar skóla frístundalág, Sóley Mjöll Ásgeirsdóttir mun þá fá tækifæri að fylgja þessu eftir og við getum talað við fagfólkið og koma okkur saman einhver lausn. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt og nú greiðum við atkvæði þessa tillögu. Það tillaga 2 á útsendri dagskrá. Tillaga fulltrúa í ungmennaráði Kjalarness sem að gerð verið úttekt á túlkun grunnskóla í Reykjavík og hæfniviðmiðum aðalnámskrár grunnskóla við lok 10. bekkjar. Og borist hefur málsmeðferð tillaga að vísa þessari tillögu til skóla- og frístundaráðs og við greiðum atkvæði þá málsmeðferð tillögu. Það vantar fólk í salinn og þá hringjum við inn fólk. Og enn vantar fulltrúa í salinn. Það heyrist. Ég fæ að veita frá útsendingunni ef það heyrist. Tæknimann góður höndum í salnum. En okkur vantar fulltrúa, þannig að við bíðum bara.
Forseti gerir örstutt fundarhlé á meðan við bíðum eftir fulltrúa. Fundur borgarstjórnar er áfram haldið klukkan 16:30 og nú göngum við til atkvæðagreiðslu mál 2 á útsendri dagskrá. Það tillaga fulltrúa í ungmennaráði Kjalarness að gerð verði úttekt á túlkun grunnskóla í Reykjavík á hæfnisviðum aðalnámskrár grunnskóla við lok 10. bekkjar. Og borist hefur málsmeðferðartillaga að vísa þessari tillögu til skóla- og frístundaráðs og göngum við til atkvæðagreiðslu þá málsmeðferðartillögu. Og þau sem eru samþykkir þeirri tillögu vinsalast gefið þess merki. Og það samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Og þá göngum við til 3. liðar á útsendri dagskrá. Það tillaga fulltrúa í ungmennaráði Laugardals, Háaleitis og Bústaða að gera fjármálalæsi að skyldufagi í 8. til 10. bekk í Reykjavík. Og fyrst tekur til máls fulltrúi Reykjavíkurráðs Marta Mæjer.
Ágæti borgarstjóri, forseti borgarstjórnar, borgarfulltrúar, meðlimir Reykjavíkurráðs og aðrir fundargestir. Ég heiti Marta Mayer og er nemandi í 10. bekk í Laugalækjarskóla og legg fram fyrirnefnda tillögu fyrir hönd Ungmennaráðs, Laugardals, Háleitis og bústaða. Fjármálalæsi er nauðsynlegur hluti af menntun ungmenna í nútíma samfélagi og ætti að vera skyldufag í öllum grunnskólum í Reykjavík. Mörg ungmenni byrja að vinna strax eftir 8. bekk og eru komin út á almennan vinnumarkað við 16 ára aldur og hafa á þeim tímamótum enga eða aðeins litla kennslu fengið í fjármálalæsi. Það er gríðarlega mikilvægt að ungmenni séu vel undirbúin eftir grunnskólan. Ég hef til dæmis sjálf aldrei fengið kennslu í fjármálum í mínum hverfisskóla og félagar mínir í ungmennaráðinu segja sama sína skóla. Ég finn áþreifanlega fyrir því að hafa ekki fengið kennslu í fjármálalæsi. Í Vinnuskóla Reykjavíkur síðastliðið sumar eða sumari eftir 9. bekk fekk ég í fyrsta sinn örfræðslu hvernig ég ætti að lesa úr launaseðil, en það var þá annað sumar mitt í því starfi. Nú þegar ég hef fengið vinnu með skóla hefur verið mjög gagnlegt að hafa lært skatta, stéttarfélög og lífseyðarsjóði, séreignarsparnað og fleiri mikilvæg hugtök. Það er í grunninn það sem þessi tillaga fjallar Þetta er þó ekki fyrsta skipti sem tillaga kennslu í fjármálalæsi með einhverjum hætti er lögð hér fram. Árið 2020 lagði fulltrúi Ungmennaráðs Grafarvogs fram tillögu að skóla- og frístundaráð hafi vinnu við innleiðingu skyldunáms í fjármálalæsi og var þeirri tillögu vísað til meðferðar skóla- og frístundaráðs. Aftur var sama tillaga lögð fram í febrúar 2003 og aftur var henni vísað til frekari meðferðar og samkvæmt minnisblaði sviðsstjóra skóla- og frístundasviðs frá 11. apríl 2003 sem meðal annars að könnun hafi verið lögð fram fyrir skólastjóra grunnskóla árið 2020 þar sem fram kom að ekki verið nauðsynlegt að kenna fjármálalæsi sem sérstaka námsgrein í skólanum því kennarar væru þegar að vinna með það í tengslum við stærðfræði og aðrar greinar. En það er greinilega ekki allstaðar raunin. Í júní sama ár var þessi tillaga felld í þeirri mynd sem hann hefði verið lögð fram. Þá var ígildi hennar samþykkt með þeim orðum að mikilvægt var að börn fengju vegandi kennslu það sem skiptir máli í daglegu lífi, mögulega með aðkomu verkalýðsfélaga. Það þykja mér mjög fátækleg orð í samþykkt jafn mikilvægt mál. Eins miður ákall ungmenna á mikilvæga breytingar á þeirra námi og jafnframt þáttaka þeirra á þessum vettvangi sé ekki sýnd meiri virðing. Í október síðastliðinn staðfesti mennta- og barnamálaráðherra breytingar á aðalnámskrá grunnskóla en því miður er ekkert að sjá neinar sérstakar breytingar til eflingar og kennslu fjármálalæsis og virðist enn aðeins hæfniviðmið innan samfélagsfræði og stærðfræði og reyndar líka innan heimilisfræði en tekið skal fram að heimilisfræði er valfag eftir 8. bekk sem ekki allir nemendur velja og því ljóst að ekki er gætt jafnræði þar. En börn og ungmenni er rétt og jöfnum tækifærum til menntunar og fjármálalæsi og ekki verið þar undanskilin. Við vitum öll að innan þessara 2 mikilvægu greina gefst tæpast nægur tími til að fara yfir alla þá mikilvægu þætti sem heyra undir fjármálalæsi. Ég tel því gríðarlega mikilvægt að þrýst verði á stjórnvöld að endurskoða aðalnámskrá grunnskóla með þetta til hliðsjónar. Reykjavíkurborg getur spilað þar stórt hlutverk sem stærsta sveitarfélagið. Til að benda á mikilvægi þessa birti OECD ráðleggingar síðastliðið sumar samhliða niðurstöðum PISA-prófs í fjármálalæsi með 15 ungmenna í 20 löndum víða um heim þar sem fram kom að of algengt sé að ungmenni hafi ekki grunnskilning á fjármálum einstaklinga og þau séu aðstæður á heimilum misjafnar til að öðlast slíka fræðslu. Áhersla er bæði lögð á að kennsla fjármál fari fram í skólum og að kennslan þurfi að vera markviss og samræmd. OECD telur hlutverk stjórnvalda mikilvægt til að bæta fjármálalæsi, til dæmis með því að móta heildræna landsstefnu í fjármálalæsi. Þetta er það sem við köllum eftir og höfum kallað eftir áður en ekki hefur verið á okkur hlustað. Við krefjumst þess að ungmenni í 8. til 10. bekk grunnskóla fá markvissa kennslu í fjármálalæsi sem skyldufag eigi síðan haustið 2006. Takk fyrir. Fulltrúin hefur lokið við mál sitt og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúin Guðný Maja Rýpa. Forseti, kæru ungmenni, borgarfulltrúar og aðrir gestir. Mig langar að byrja á að segja hversu miklu máli skiptir að fá heyra tillögur ykkar en með ykkur getum við móta framtíð sem fangar þar hugmyndir og væntingar sem þið hafið. En með þáttöku ykkar í að móta framtíðina getum við tryggt lýðræði og framfyrir í samfélögum. Þegar ungt fólk tekur þátt í ákvarðanatöku og skipulagi fær það tækifæri til að móta umhverfi sitt og samfélag í samræmi við gildi sín, þarfir og hugmyndir.
En hér á undan mælti Marta Mæger, fulltrúi ungmennaráðs Laugardals, Háaleitis og Bústaða, til að fjármálalæsi verði gert að skyldufagi í 8. og 10. bekk í öllum grunnskólum borgarinnar. Víða í skólum hefur fjármálalæsi verið hluti af lífsleikni og vali, en því miður í mörgum skólum fá ungmenni enga kennslu eins og Marta nefnir. En oft veltur svo ákvörðun á kennurum eða hvort að áhugi sé til staðar í skólunum og því hafi ekki öll ungmenni í borginni kostað upp á fjármálafræðslu. Á sama tíma og ungmenni kalla eftir aukinni kennslu í fjármálalæsi mikil samfélagsmiðla pressa. Miklar tækniframfarir hafa orðið og tekur hans örfáar mínútur eða smetla á símaskjá til þess að skuldbinda sig á bæði á jákvæðan og neikvæðan hátt. Áreitið mikið gegnum ýmiss konar miðla með auglýsingum og tilboðum sem auðvelt getur verið að falla fyrir. Ef ungmenni taka ranga ákvörðun með fjármuni sína getur þetta afleiðingar sem getur verið afar þungt að vinna sig út úr. Getur röng ákvörðun jafnvel haft neikvæð áhrif til frambúðar. Því mjög mikilvægt við bregðumst við ákalli ungmenna að gera fjármálalæsi skyldufagi í 8. og 10. bekk og öll ungmenni í borginni njóti sömu fræðslu og þekkingar og fjármálum þegar þeir stíga sín fyrstu skref í ákvörðunartöku tengd fjármunum. Því legg ég til að tillögunni verði vísað til skóla- og frístundaráðs til frekari skoðunar og útfærslu og við bjóðum það Mörtu Mæger til okkur á fund hjá fagráðinu þar sem hún flytur tillöguna fyrir okkur. Enda afar mikilvægt að öll ungmenni hafi jafnt aðgengi á kennslu fjármálalæsi. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt og næsta mælendaskrá borgarfulltrúinn Sandra Hlíf Ókares. Forseti, ágæta ungmennaráð og aðrir borgarfulltrúar. Ég vil bara byrja að þakka Mörtu Mæger fyrir þessa tillögu og eins og hún kom inn á í ræðu sinni þá þetta ekki fyrsta skipti sem þessi tillaga borin hér upp, allavega í þriðja skipti. Mér finnst það líka kannski vera hluti af því að við erum með þetta unga fólk hér að sýna þeim hvernig málin fara í gegnum og bara ég fagna því að þú þrælaði í gegnum einhverja fundagerðir og fundið hvernig síðasta tillaga endaði. En nú hefur það þó breyst síðan að síðasta tillaga var samþykkt að það hafa verið gerðar breytingar á aðalnámskrá og það stendur orðrétt með leyfi forseta í aðalnámskrá núna að við lok 10. bekkjar á nemandi að geta tekið ábyrga afstöðu í eigin fjármálum og neyslu, verið gagnrýni neytandi og sett sér markmið á grundvelli þekkingar og fjármálaumhverfi einstaklinga og samfélags og þeim tilboðum sem í boði. Til þess að við getum uppfyllt þessi skilyrði aðalnámskrár þá náttúrulega lágmark að það fari fram einhver kennsla. Það kemur náttúrulega skýrt fram í bréfinu sem að ungmennaráðsfulltrúinn Marta Mæger vísar í að þar var leitað til skólastjórnenda þar sem þeir voru spurðir hvernig kennsla færi fram, hvort hún færi sérstaklega fram og alltaf verða hluti af samfélagsgreinum. Samtök fjármálafyrirtækja hafa staðið vaktina og verið mjög dugleg í því að vekja athygli á þessu, gefið held ég 18.000 bækur til grunnskólana þar sem að þetta kennt og einnig hafa fjármálaleikarnir verið settir á laggirnar og við nú ekki gleyma því að grunnskólarnir hérna í Reykjavík hafa staðið sig vel þar og þar sem verið að keppa í fjármálalæsi. En auðvitað á það ekki að vera misjandi eftir í hvaða grunnskóla þú ert, hvernig kennslu þú færð í því. Mér þykir líka, því ég verð nú að vera dálítið gagnrýnin, að mér þykir miður að þetta hafi ekki fengið betri framgang innan kerfisins og innan Reykjavíkurborgar. Því að aftur, þetta í þriðja skipti þar sem unglingarnir og ungmennin okkar kalla eftir skýrari stefnu og betri kennslu á þessu sviði. Einnig veit ég ekki til þess, allavega ég gat nú ekki fundið það þar sem tillögunni var breytt þegar hún var lögð fyrir skóla- og frístundaráð að
þau voru ekki tilbúin til að gera það að síðast var lögð til og þá var lagt til að þetta ætti að vera skyldufag í öllum grunnskólum 2024, síðastliðið haust. En tillögunum var breytt þannig að þetta ætti að vera með ábendingar til skólastjórnenda að þetta ætti að hafa þetta í huga við kennslu. Minnst það nú ekki kannski nógu djúpt í árunni tekið og við mættum við gera töluvert betur þar. Þannig að ég veit að það nú ekki samkomulag hér það að við séum að samþykkja eða fella tillögur, heldur erum við að vísa tillögum sem að mér þetta nú kannski ágætur bragur á að samþykkja kannski eina tillögurna til að sýna ungmennunum hver munurinn á meðferð á þeim tillögum sem vísa inn í nefndir og þeim tillögum sem eru samþykktar. Mér þetta bara góður bragur á að við myndum samþykkja þessa tillögu þar sem þetta komið bara ítrekka ákall frá ungmennunum og finnst bara mjög mikilvægt að við hlustum á þau líkt og ungmennaráðsfulltrúar koma inn á bara læra að lesa á launaseðil, lífeyrissjóðina og annað og ég veit til þess að lífeyrissjóðnir og samtök fjármálafyrirtækja hafa ítrekkað lagt áherslu á það og aftur haldið þessum mjög hátt á lofti þannig að og þeir bjóða einnig upp á námskeið fyrir kennara þannig að það geti bara eflaust verið góð hugmynd að gera samning við þá að kennarar tækju námskeið hjá þeim í fjármálalæsi. Ég bara fagna þessari tillögu og bara hvet ykkur áfram og verið dugleg að bara ýta á eftir og láta ykkur heyra þegar að tillögur eru samþykktar eða þeim vísað og ekkert gerist. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máls sitt. 2 hafa óskað eftir því að veita andsvar. Nei, þá það 1 sem hefur óskað eftir því að veita andsvar og það borgarstjórinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Mér langar að þakka fyrir þessa góðu tillögu. Hérna verður kannski að taka aðeins undir með borgarfulltrúi Söndur Ókaris að þetta hefur kannski ekki alveg gengið að því sko fram eins og ég hélt að við myndum sjá þetta gerast en og gott bara ítreka það að ég held að við hérna inni séum tiltölulega sammála borgarstjórn það að við viljum sjá meiri framgangi í þessu. En varðandi það að samþykkja tillöguna hérna það væri kannski sannarlega meira pólitískt merki vilja borgarstjórnar en það líka hluti af því að leggja fram tillögu hér að láta vísinni, við höfum haft þann háttinn á með tillögur ungmennaráðanna að þær fari inn í fagráðin, þá fáið þið sem eru að bera upp þessar tillögur, tækifæri til þess að fara í fagráðin og fjalla þær þar líka, sem sagt, annað tækifæri til þess að koma fram, standa fyrir mál ykkar og kynnast faglegri umræðu svona tillögur inn í fagráðanum. Þannig að ég held að þessi fari betur á því að gefa þessu unga fólki hér tækifæri til að fara inn í fagráðin þrátt fyrir að vilji borgarstjórnar sé tiltölulega skýr. Borgarstjóri hefur lokið við það að veita andsvar og svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Sandra Hlíf Ókaris. Forseti, ágæta ungmennaráð og aðrir borgarfulltrúar, bara þakka fyrir þetta andsvar. Ég hins vegar kannski ekki alveg sammála því að þrátt fyrir að tillagan verði samþykkt hér þá fer hún samt sem áður inn í ráð og inn á sitt svið til nánari til framkvæmda. En ég tek undir það að auðvitað mikilvægt fyrir ungmennaráðsfulltrúana að fá að fylgja eftir sinni tillögu og ég bara vænti þess að það komi þá ekki fram breytingartillaga þegar tillagan kemur inn í ráð eins og síðast var. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar, ekki að fleiri óska eftir því að veita andsvar undir þessa ræðu og telst þá andsvörum lokið. Og þá göngum við til atkvæðagreiðslu. Atkvæðagreiðslu mál 3 á útsendri dagskrá. Það tillaga fulltrúa í ungmennaráði Laugardals, Háaleitis og Bústaða að gera fjármálalæsi að skyldufagi í 8. til 10. bekk í Reykjavík. Og borist hefur málsmeðferðartillaga að vísa umræddri tillögu til skóla- og frístundaráðs og greiði við þess vegna atkvæði þá tillögu. Og þau sem eru sammála þeirri málsmeðferðartillögu vinsalast gefið þessi merki. Og málsmeðferðartillagan samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Við göngum þá til mál 4 á útsendri dagskrá. Það tillaga fulltrúa ungmennaráðs Laugardals, Bústaða og Háaleitis að umhverfis- og skipulagsráð bæti aðgengi gangandi og hjólandi vegfarenda í Skeifunni. Og fyrstur til þess að taka til máls undir þeirri
Því máli er fulltrúinn Sverrir Logi Róbertsson. Ágæti forseti, kæra borgarstjórn og aðrir gestir. Ég heiti Sverrir, ég er 15 ára gamall og ég er í 10. bekk í Vogaskóla. Ég á heima í Vogahverfi í Reykjavík. Það þýðir að ég hef 5 mínútur að labba í Skeifuna. Þrátt fyrir það er ég fullviss að ég fari miklu sjaldnar í Skeifuna en þið. Ég segi það ekki vegna þess að mér líkar illa við verslanirnar þar, þvert á móti. Það er bara ömurlegt að vera gangandi vegfarandi í Skeifunni. Það vantar gangstéttar á ýmsum stöðum og þar sem eru gangstéttar eru þær lélegar og fullar af litlum, ljótum bótum, svo nú eru þær gangstéttar ójafnar, ljótar, það er óþægilegt að labba á þeim og erfitt fyrir fólk með barnavagn að komast leiðar sinnar. Ég tala nú ekki fólk í hjólastól. Gangbrautirnar sem eru í Skeifunni eru örfáar og maður veit aldrei hvort að bílar muni stoppa eða ekki. Vegna þess að það er engin gangbrautaljós í Skeifunni. Það þarf oft á mörgum sinnum að fara yfir götur þar sem ekki eru gangbrautir eða gangbrautaljós og það er bara stór hættulegt. Ég á marga vini og vinkonur og heyri frá þeim mörgum sinnum í viku að þau hafi næstum orðið fyrir bíl. Það gengur bara ekki. Samkvæmt gagnahlaðborði Reykjavíkurborgar búa alls 36.584 manns í Laugardal, Háaleiti og bústöðum. Það eru næstum því 10% af íslensku þjóðinni og ástandið í Skeifunni hefur áhrif á hvern einn og einasta af þeim íbúum. Ég er ekki einu sinni byrjaður að tala hvernig ég er að vera á hjóli. Ég myndi aldrei voga mér að vera á hjóli í Skeifunni. Ég væri skíthræddur allan tíman að verða fyrir bíl. Alltaf þegar ég sé mannesku á hjóli í Skeifunni verð ég hræddur fyrir þeirra hönd. Ég og margt annað fólk fer þess vegna ekki jafn oft í Skeifuna og okkur hefði virkilega langað til vegna þess að það er ömurlegt að vera gangandi og hjólandi vegfarandi í Skeifunni. Svo er það bílaumferðin. Mörg bílastæði mættu vera á betri stað og það myndast alltaf umferðarteppa þar á álagstímum, sérstaklega milli Hagkaupa og Jysk. Ég er ekki sjálfur með bílpróf en ég þekki fólk sem keyrir stundum í Skeifunni. Því fólki finnst frekar leiðinlegt að keyra í Skeifunni. Aðkoman fyrir bíla er þröng og erfið og oft svo mikið af bílum að það er erfitt að komast leiðar sinnar. Svo er líka erfitt að vera á bíl í Skeifunni vegna þess að margt fólk gengur bara yfir götur hvar sem er vegna skorts á gangbrautum. Það vandamál væri hægt að leysa með því að setja fleiri gangbrautir og gangbrautaljós. Til að draga þetta saman þá er markmið tillögunnar að fjölga góðum gangstéttum, endurskipuleggja bílastæði og einnig bæta við fleiri gangbrautum og gangbrautaljósum. Með því værum við að bæta öryggi allra og ég trúi því að það sé eitthvað sem við öll viljum. Af hverju ekki að byrja sem fyrst? Takk fyrir. Fulltrúinn hefur lokið mál sitt og 2 hafa óskað eftir því að veita andsvar og fyrst þess að veita andsvar er fulltrúinn Sóley Mjöll Ásgeirsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil fá að taka innilega undir það sem framkom í ræðu ungmennaráðsfulltrúa Sverris Loga Róbertssonar en einnig benda á það að það eru alls ekki bara íbúar Laugardalsins sem eiga erindi í Skeifuna. Þó að ég búi upp á Kjalarnesi þá er ég frekar oft þarna og ég furða mig á því að maður heyrir ekki af fleiri slysum þarna. Ég upplifi nánast alltaf óöryggi þarna hvort sem ég er farþegi í bíl eða gangandi. Já, takk fyrir mig. Fulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar. Óskar fulltrúinn eftir að svara andsvari? Nei. Og veitir þó næst andsvar fulltrúinn Anton Ingi Lárusson. Ágæti forseti, borgarstjórn og aðrir gestir. Ég er alveg mjög sammála hvað Sverrir, borgarfulltrúi segir. Oft hef ég þurft að fara í A4 til þess að fara í skiptibókamarkaðinn til að kaupa bækur fyrir skólarum. Og oft hef ég lent í því að vera í svo miklu traffíki að ég legg á stað klukkan 5, svo er ég komin heim klukkan 8. Og þetta er alveg mjög alvöru
vandamál. Sko, þetta alveg bara skelfilegt, sko. Það þarf eitthvað að gera í þessu. Takk fyrir mig. Fulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar og ekki hafa fleiri óskæfti því að veita andsvar undir þessari ræðu og telst á andsvörum lokið. Og næst á mælendaskrá borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Já, forseti, fulltrúar ungmennaráða, borgarfulltrúar og ágætu áheyrundur. Ég ætla að leyfa mér að taka heilshugar undir með Sverri Loga Róbertsinni fulltrúa í ungmennaráði Laugardals, Háaleitis og Bústaða sem tala hér fyrir alveg frábæri tillögu sem ég myndi vilja samþykkja bara strax og hefjast handa. En hins vegar höfum við sammælst það að vísa tillögunni inn til umhverfis- og skipulagsráðs þar sem hún fær afgreiðslu og umræðu og flyt ég þá hér með þá málsmeðferð. Skæfan samt alveg magnað fyrirbæri og hún vekur upp ótal ólíkar tilfinningar, að minnsta kosti hjá mér. Og til að nefna eina þá finnst mér nefnilega algjörlega óþolandi að vera þarna á bíl en það síðan enn verra að ganga þarna og svo getum við reynda líka rætt strætósamgöngur og það kannski efni í annan fund hjá okkur. En mér þykir samt vænt Skeifunna, enda hún á besta staði í bænum og tækifærin fyrir þetta gamalgróna svæði, þau eru ótal mörg og skemmtileg. Iðulega hefur Skeifan fengið mikið rými í umræðunum hvers kyns skipulagsmál og það má rifja þau upp langt aftur í tímann. En þá hefur líka umræðan og þá hvers tíma litast af áherslu stjórnvalda og atvinnulífsins reyndar og tíðarandanum hverju sinni. Og ég ætla svo sem að geta rekja sögu Skeifunnar hér en í stórum dráttum og það nær okkur í tíma þá áttu þar helst að vera iðnfyrirtæki og iðnaður á 7. áratug síðustu aldar. En hægt og rólega þá fjölgaði verslunum í hverfinu og þróaðist svæði fljótlega úr því að vera iðnaðarsvæði yfir í það að vera það sem við þekkjum meira í dag, svona blanda atvinnu, verslunar og þjónustusvæði. Og á þessum sama tíma þá gerði aðalskipulag borgarinnar ráð fyrir því að það myndi rísa nýr miðbær þar sem að Kringlan nú til staðar og á svæðinu það allt í kring og nú teljum við auðvitað miðbæinn vera svolítið hér en það var sem sagt uppi hugmyndur að reisa þennan nýja miðbæ nær Kringlunni á því svæði. Og í þessum nýja miðbæ að það átti að vera fjöldinn allur af verslunum og næg bílastæði, mikil áhersla lögð á það. Það gekk hins vegar ekki eftir að því að yfirvöld líklega drógu lappirnar og þær fyrirhuguðu verslana sem átti að vera í nýja miðbænum, þær tók að dreifast borgina og þar með talið í Skeifuna. Og áður en einhver réði við, þá var til nýr miðbæjarkjarni eins konar í kringum þetta grensasvæði. Og upp úr því þá var hverfið vinsælt enda afar fjölbreytt þjónusta sem borgararnir sóttu mikið í. En þrátt fyrir þessa vinsældir, aukins fjölbreytts framboðsverslana, iðnaðar og þjónustu og góðan vilja borgarfulltrúa og stjórnvalda til að hanna og fyrirskipa ýmislegt sem átti að gera svæði göngu og manneskjuvænt, þá hefur ekkert gengið eftir. Til dæmis til deiliskipulag frá 2004 þar sem allt gatna- og göngustígakerfið endurskilgreint sem og gæði útírýmisins. Enda viljum við geta séð eitthvað fallegt þegar við erum að ganga ekki bara græna veggi eða gráar götur. Og þannig dálítið staðan á Skeifunni enn í dag að þrátt fyrir þróun svæðisins sem fjölbreytts verslunar og þjónustusvæðis þá eins og færri séu velkomnir þangað þó það sé vel sótt og sérstaklega ekki þeir sem eru gangandi.
Þannig að Skeifunni því miður kannski best lýst sem risastóru, óreiðukendu og svona óvistlegu bílastæðaflæmis. Og til gamans má halda því til haga að núverandi bílastæðafjöldi Skeifunnar tæplega 2800 bílastæði ofanjarðar og 80 stæði í bílskýlum. Þannig að þetta gríðarlega mikið sem lögð áhersla á að maður sé þarna á bíl. Þá hins vegar að vera gaman að ganga í Reykjavík og þá að vera mögulegt og gefandi að geta gengið allstaðar, hvort sem það á stóru svæði með verslunum og þjónustu eða á milli hverfa og bæjarhluta eða bara út í náttúrunni. Að ganga fyrsti og elsti ferðamáti okkar mannfólksins en víða samt tilfinningin sú að Reykjavík ekki hönnuð fyrir okkur sem að göngum mikið og það svona heilsugar myndi ég vilja samþykkja þessa tillögu. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, já ég fann nokkrar myndir af svæðinu bara til að rifja upp. Við þekkjum þetta auðvitað öll en það oft forvitnilegt og gaman að sjá svona einmitt úr lofti. Og við sjáum það þarna að það engar ýkjur að þetta ekki sérstaklega svona, hvað maður að segja, vistvænt, mannvænt svæði sko, en þetta mjög bílvænt svæði, en allir bílarnir þarna auðir. Og það einkenni á bílaumferðinni að bílar, það hafa kannanir sýnt, 95% auðir, það enginn í þeim. Þannig að það bara 5% tíman sem að fólk að keyra í úr vinnu, í úr skóla, eða verslun eða eitthvað slíkt. Þannig að það má með nokkuð góðum rökum halda því fram að þetta sé alveg opáslega svona vond landnýting í miðri borg og það mun líka vera þannig að Skeifan einhvern veginn í skjóli, þannig að það svona tiltölulega gott veður þarna miðað við ýmsa aðra staði í borginni og þess vegna alveg þó nokkuð langt síðan að menn og konur fóru að pæli því hvernig hægt að gera þetta svæði mannvænna, líflægra og vistvænna. Og það rétt að bara sýna það kannski aðeins ef við hægt að fletta hérna áfram ef einhver á tækinu hérna, þetta hér, já, ok? Já, þetta svona dæmigert, þetta bara rétt til. En hér sjáum við að því að fyrir allmörgum árum, ég man ekki alveg hvort það eru 10-14 ár síðan, að þá var farið í að gera svokallar rammaskipulag að því það takmarkað í rauninni sem að borgaryfirvöld geta gert því að þau eiga ekki neitt og svo líka dálítið sérstakt þarna í Skeifinu og dálítið einstakt að þarna nánast ekkert borgarland. Þetta allt, í rauninni allt einkalóðir. Þannig að það í rauninni þeir sem að eiga lóðurnar þarna, sem að eiga þá líka göturnar og bílastæðin og þeim ber þá skylda til þess að halda þessu öllu við, fylla upp í hólur og sjá hreinsun og annað slíkt. En allavega, það var farið í heilmikla pælingu það hvernig var hægt að byggja Skeifuna upp án þess að einhvern veginn rífa allt og gera eitthvað sem var allt öðruvísi. Og þið sjáuð á þessari mynd þá ef ég man rétt, sem sagt, appelsínugulu húsin, það eru hérna nýhús, bláu eru held ég þau sem að standa áfram og í þessu rammaskipulagi sem að var samþykkt var lögð mjög mikil áhersla á það að þetta áfram blandað hverfi, eða réttar að setja þetta yrði blandað hverfi, því að það ekki öllu leyti blandað í dag, þarna eingöngu fyrirtækjarekstur og verslanir, skrifstofur og svo framvegis, sko. En meiningin sem sagt að þarna byggist upp íbúðir og þarna verða áfram verslanir og þjónusta og fyrirtæki, það svona bifreiðaverkstæði. Og þið sjáið þarna húsið sem í horninu, þarna, eða ég bendi hér, þið sjáið þekkið það sem upp í horninu, Grensásvegur 1, það hús búið að byggja. Þannig að þetta hefur tekið býsna langan tíma og til að segja ykkur frá því
líka að þeir eru komið þarna aðeins lengra meðfram Suðurlandsbrautinni beint á móti Glæsibæ. Þar eru líka komnar fram tillögur uppbyggingu íbúða, talsvert margara íbúða á tveimur lóðum. Og hér sjáum við aðra mynd af því hvernig hugmyndin að Skeifan líti út og eins og ég segi þetta þegar byrjað með Grensásvegi 1 og í þessu skipulagi þið sjáum kannski þarna fyrir miðri mynd svona torg. Þar lögð mjög mikil áhersla á að þetta verði gott svæði fyrir gangandi vegfarendur. Og þannig að bara til að upplýsa ykkur það hvað stendur til. Og allt í einu af því að það var eins og í mörg ár þá bara væri ekkert að gerast í þessu. En núna þetta farið af stað. En ég vil þó nefna á gatnamótum Ármúla og Grensásvegar stendur til að samþykkja tillögum það að gera þau gatnamót sem eru mjög erfið fótgangandi vegfarendum, miklu mannvænni, miklu betri fyrir fótgangandi vegfarendur og komast þaðan inn á svæðið. Og eins gatnamótin hérna við Fellsmúla. Þannig ég tek heilshugar undir það sem hér kom fram hjá Frumalanda að þetta afleitt svæði fyrir gangandi vegfarendur, börn og unglinga og alla en það stendur til bóta og strax næsta sumar verður farið þó nokkrar framkvæmdir á þessum gatnamótum sem ég gat áðan. En takk fyrir tillöguna og ég styð það að henni verið vísað til umhverfis- og skipulagsráðs og við fáum kannski kynningu þar líka. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt, einn hefur óskað eftir því að veita andsvar og það fulltrúinn Sverrir Logi Róbertsson. Forseti, mér langar bara að segja að eins og borgarfulltrúi sýndi okkur hérna að fyrst það eigi að byggja íbúðir í Skeifunni, að þá sé bara ennþá mikilvægara að bæta öryggi fólks í Skeifunni. Þar sem að þá mun vera miklu fleira fólk. Takk fyrir. Fulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar og svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, það alveg hárrétt og þar sem að fólk býr, þar koma ósjálfrátt meiri kröfur að það sé öruggt að ganga út á götu, börn og unglingar og allir geti gengið út á götu að þessi keyrt yfir það og geta fólk. Þannig að það mun haldast í hendur. Og þess vegna finnst mér það fagnaðarefni að þarna byrjað að byggja eftir ágætisskipulagi íbúðir, fólk flutt þangað. Þannig að ég held að nú færi hlutirnir að gerast svona nokkur hratt, sko. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar og ekki af fleiri óskætti því að veita andsvar undir þessa ræðu og þeim þá lokið. Og við göngum til atkvæðagreiðslu mál 4 á útsendu dagskrá. Það tillaga fulltrúa ungmennaráðs Laugardals, bústaða og háaleitis að umhverfis- og skipulagsráð bæti aðgengi gangandi og hjólandi vegfarenda í Skeifunni. Borist hefur málsmeðferð tillaga að tillögunni verði vísað til umhverfis- og skipulagsráð og því göngum við til atkvæðagreiðslu þá tillögu. Þeir sem eru sammála málsmeðferð tillögunni vinsalast gefið þess merki. Nú vantar Kjartan í salinn, borgarfulltrúa. Við hringjum inn. Áður en við höfum atkvæðagreiðslu. Og þá salurinn fullmannaður og við getum hafið atkvæðagreiðslu. Þannig að þeir sem eru samþykkir þeirra í málsmeðferðartillögu að vísa tillögu 4 á útsendu dagskrá til umhverfis- og skipulagsráð vinsalast gefið þess merki. Og það samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Og þá göngum við til liðar 5 á útsendri dagskrá. Það tillaga fulltrúa í ungmennaráði Grafarvog sem að frítt verði í strætó fyrir 18 ára og yngri á höfuðborgarsvæðinu. Og fyrst til að taka til máls fulltrúinn Ragnheiður Ósk Kjartansdóttir. Ágæti forseti, kæra borgarstjórn og aðrir fundargestir. Tillaga okkar í ungmennaráði Grafarvogs að Reykjavíkurborg bjóði íbúum sínum 18 ára og yngri frítt í strætó. Strætó grunnurinn í samgöngukerfi höfuðborgarsvæðisins og gegnir mikilvægu hlutverki í því að draga á loftmengun með fækkun einkabíla.
Samhliða því eru áætlanir borgarlínu, nýtt og metnaðarfullt samgöngukerfi sem á að gera almenningssamgöngur skilvirkari og aðgengilegri fyrir fólk. En eins og stendur á vef borgarlínunnar markmiðið að fjölga þeim sem nýta sér almenningssamgöngur og ef ferðir ungmenna yrðu kostnaðarlausar myndi sá hópur notenda stór aukast. Við teljum að með því að leyfa einstaklingum 18 ára og yngri að ferðast frítt með strætó sé verið að leggja grunn að því að það að ferðast með strætó verði sjálfsagður valkostur sem myndu svo halda áfram að nýta sér í framtíðinni. Ekki kominn tími til að ala upp kynslóð sem hefur jákvætt viðhorf á almenningssamgöngur? Að notkun þeirra sé ekki valkostur sem kemur á eftir einkabílnum? Því ef við að vera hreinskilin þá viðhorf ungmenna gagnvart strætó neikvætt út frá okkar eigin reynslu. En það sést einnig greinilega á bílastæðum menntaskóla og háskóla sem að tróðfyllast daglega. Gjaldtaka frá 12 ára aldri ekki til þess fallin að hvetja til frekari nýtingar, þar sem þetta einmitt aldurinn þar sem unglingar eru komið með aukinn þroska og traust foreldra til að ferða sjálfstætt milli staða í borginni með strætó. Borgin ætti þess vegna frekar að styðja við áframhaldandi notkun strætó fyrir 12 ára eldri með að bjóða frítt aðgengi að þjónustunni. Allt þetta myndi einnig stuðla að auknu jafnrétti þar sem allir unglingar óháð efnahag hefðu aðgang að almenningssamgöngum. Sumar fjölskyldur hafa lágar tekjur og ráða ekki við kostnaðinn á strætókorti fyrir börnin sín og þá sérstaklega þegar unglingur ekki í vinnu. Þetta myndi auðvelda ungmennum að nýta almenningssamgöngur og því meiri aðgangur að strætó, því greiðara aðgengi eiga þau að félagslegum og menntunarlegum tækifærum og aukinni þátttöku í samfélaginu. Meiri notkun að strætó eykur þroska, sjálfstæði og ábyrgð til að læra að nýta samgöngukerfið á eigin forsendum. Ef fleiri myndu nýta strætó, myndi notkun einkabíla minnka, dregið úr mengun, umferð og losun gróðurhúsalofttegunda. Þetta allt ákaflega mikilvægt fyrir sjálfbærni og umhverfisvernd sem auðvitað markmið okkar allra. En þegar við skoðum nýjustu tölur samkvæmt umhverfiskönnun Gallup, sýna þær að aðeins 5% íbúa borgarinnar nýta strætó reglulega. Þá ljóst að strætó ekki að gegna mikilvægum tilgangi sínum að draga úr mengun og umferð. Þessi lága nýting gefur til kynna að kerfið sé ekki að ná þeim árangri sem við vonumst eftir til að stuðla að sjálfbærni og umhverfisvernd. Ef við ætlum að nýta strætó til að bæta loftgæði og draga úr umferð, þá verður að bæta aðgengi og hvetja til meiri notkunar, sérstaklega hjá ungu fólki, framtíðan notendum sem getur orðið fyrirmyndir í þessu á sviði umhverfismála. Akureyri hefur verið með ókeypis strætó í mörg ár og með góðum árangri. Þrátt fyrir að bærinn sé minni en Reykjavík, þá þetta mikill metnaður að halda slíkri þjónustu úti. Þessi minni bæjarfélög hafa oft minna fjármagn til að ráðstafa í slíka þjónustu. Minni notkun einkabíla, eins og ég minntist á áðan, ætti líka að skila sér í minna malbiksliti og lækkun viðhalds og kostnaðarþátta fyrir borgina. Þegar við skoðum önnur lönd sem hafa innleitt ókeypis almenningssamgöngur, sjáum við að getur verið ávinningur. Luxemborg innleiddi ókeypis strætó árið 2020, meðal annars til að draga úr umferð, þar sem landið í 12. sæti yfir þau lönd sem eiga flesta bíla, samkvæmt tölum frá Sameinuðu þjóðunum. Þó að bílaeignin sé há, hefur þetta skilað sér í minni umferð, betri loftgæðum og aukinni nýtingu almenningssamgangna. Bílaeign hér á Íslandi mjög svipuð. Við erum í 14. sæti yfir lönd sem eiga flesta bíla. Þannig það alveg raunhæft að við getum tekið þessa leið til að draga úr umferð og mengun. Með því að skoða þessi dæmi getur Ísland haft hagnýtan ávinning af því að innleiða gjaldfrjálsan strætó. Það óhætt að segja að þessi komið tími til að nýta slíkar hugmyndir og skapa sjálfbærara og mengunarminna samfélag. Við hvetjum því Reykjavíkurborg til að taka þetta mikilvæga skref í átt að þessu. Ekki bara til að bæta núverandi aðstæður, heldur til að tryggja betri framtíð fyrir komandi kynslóðir. Við getum öll haft áhrif og við höfum vald til að gera breytingar sem munu gagnast okkur öllum. Takk fyrir mig. Fulltrúin hefur lokið við mál sitt og næsta mælendaskrá borgarfulltrúin Alessandra Brím. Forseti, borgarstjórn, Reykjavíkurráð ungmenna og aðrir góðir gestir. Hér til umræðu tillaga það að gefa ókeypis í strætó fyrir 18 ára og yngri. Það frábær hugmynd og raunar svo góð hugmynd að hún var ein af kosningaáherslum okkar Pírata í borgarstjórnarkosningunum 2022.
Þetta er aldurshópur sem er almennt séð ekki mikið að keyra, nema mögulega síðasta árið af þessum tímabili. Þau þurfa mikið að flakka borgina vegna skóla, íþrótta, félagslífs og tómstunda og þetta eru akkurat árin þar sem fólk að mynda sér reynslu og vana sem að endast út lífið. En á sama tíma er þetta aldurshópur þar sem fólk ofta ekki með neina rosalegar upphæðir milli handana. Við viljum hvetja fólk til að nota almenningssamgöngur til þess að ganga, hjóla eða ferðast með öðrum hætti en á einkabíl. Við viljum draga úr skutli, við viljum draga úr umferð, við viljum draga úr mengun, við viljum auka jöfnuð. Reynslan af því að gefa ókeypis í strætó almennt og fyrir alla, þar sé ekki bara fyrir 18 ára og yngri, er því miður svolítið þannig að þá vissulega eykst notkun á almenningssamgöngum en yfirleitt er það fólk, ekki fólk sem annars væri á bíl, heldur þau sem annars væru gangandi, hjólandi eða heima hjá sér. Þess vegna er það almennt séð ekki álitin besta leiðin til þess að draga úr mengun eða umferð að gefa ókeypis í strætó. Til þess að gera það, ef við leitum í fræðin, þurfum við að nota þá peninga sem við höfum í málaflokknum til þess að annars vegar koma upp sérrými, svo að vagnarnir séu ekki alveg jafn fastir í umferð og allir aðrir og geti komist hratt leiðar sinnar og svo alveg sérstaklega þarf að auka tíðni ferða. Það er algjör lykilbreyta þegar það kemur að því hvort að fólki finnst þess virði að nota almenningssamgöngur, hvort að strætó kemur á 5 til 7 mínútna fresti eða 20 til 30 mínútna fresti. Og svo ég tala nú ekki lengri bið. Það breytir því að þú þarft þá ekki að hlaupa til að ná ákveðnum vagni sem er svo kannski rosalega seinn eða aðeins svo snemma svo þú mistir af honum þarft að bíða. Heldur skiptir kannski bara ekki máli nákvæmlega hvenær þú mætir. Þú pælir ekki í því. Þú bara ferð á biðstöðina, þú bíður kannski í 1 til 6 mínútur eftir atvikum. En þú þarft ekki að vera að pæla í einhverju tiltekinni ferð, þú mætir bara á stöðina og þú veist að það er vagn eftir smástund. Það breytir alveg upplifuninni og það er reynslan frá Evrópu og víðar að þessi munur skiptir algjöru lykilmáli þegar kemur að eitthvað fólk er yfir höfuð tilbúið til að treysta á almenningssamgöngur eða finnst að þurfa að vera á bíl. Þess vegna höfum við lagt höfuðáherslu á að koma upp þannig kerfi, sett allt okkar svigrúm í að taka upp borgarlínu, í að taka upp nýtt leiðakerfi í millitíðinni sem með tíðari ferðir og í að þétta byggð. Eftir að endurskoðun samgöngusáttmála kláraðist núna síðasta ári þá fór það loksins í gang aftur en hafði verið ákveðnu frosti meðan endurskoðunin var í gangi. Allt fjármagn sem átti að fara í það var fast. En á þessu ári á þess að þetta gerast að nýtt félag verið stofnað rekstur strætó og borgarlínu og nýja leiðakerfið verið tekið í notkun. Þess vegna höfum við líka viljað þétta byggð í kringum leiðakerfið svo að sem flest búi þar sem að tíðarferðir eru áreiðanlegar svo að fleiri verslanir og þjónusta séu í göngu og hjólafæri. Glöggir áheyrendur hafa kannski tekið eftir því að þetta með tíðnina og sérrýmið og bílana gildir notendur almennt. Unglingar og börn geta verið ákveðin undantekning á þessu. Það að gefa frítt í strætó fyrir unglinga og börn getur vel verið mjög góð ákvörðun. Auðvelda þeim lífið og undirbyggt það að fleiri vilja almenningssamgöngur eftir því sem fram í sækir. Og eins og ég segi, þetta var stefna Pírata í borgarstjórnarkosningunum og meira en það að við náðum málamiðlun að gera það í meirihlutaviðræðum að hafa ókeypis í strætó fyrir 16 ára og yngri. En það gerðist ekki. Af hverju gerðist það ekki? Við tókum samtalið inn í strætó og ég var fulltrúi þar á fyrsta árinu eftir kosningarnar og varaformaður stjórnar. Og það var ekki samstaða meðal stjórnarinnar að fella niður gjaldtökuna fyrir aldurshópinn. Enda hefði það kostað peninga og tíma rétt eftir COVID þar sem að strætó var í miklu vandræðum og sveitarfélögin líka og við bara einfaldlega gátum það ekki. Allan ekki öll sveitarfélögin. Það gerir það verkum að Reykjavíkurborg, ef hún ætlaði að fara í það ein, hefði ekki bara þurft að fella niður gjaldtökuna heldur hefði þurft að kaupa farmiðana fyrir alla fullu verði og greiða mótframlagið sem að Reykjavíkurborg greiðir með notkuninni. Sem gerir það verkum að það er miklu dýrara. Ég viðurkenni að ég man ekki nákvæmlega upphæðina og enda hefur við breytileg eftir því hversu mikið notkunin hefði aukist en það hljóp á 100 milljóna ef ekki rúmlega milljarði, ég man það ekki alveg. Það var allavega þannig að okkur féllust hendur og við bara áttaðum okkur því að við gætum þetta ekki. Og það er 16 ára, það er ennú dýrara ef við færum í 18 ára. Ég hins vegar mjög efnislega sammálaði því að þetta væri góð ákvörðun og kannski er þetta aðeins mögulega að breytast núna þegar að nýtt félag er að vera til rekstur strætó og borgarlínu saman. Þar kemur ríkið inn í reksturinn og það kemur meiri peningur inn og ég held að og rekstrarformið verður líka aðeins öðruvísi þannig að mögulega verður það ekki alveg eins þannig að öll sveitarfélögin þurfa að vera sammála að gera það. Ég veit það ekki ennþá hvernig því verður lent. Svo ég held að þessi tilvalið að vísa þessu máli áfram og ræða þetta. Ég held reyndar að fólk vilja einbeita sér ennþá að því að endurnýja vagnarflotann, undirbúa borgarlínu, nýja leiðakerfið, en ég vil ræða þetta áfram. Þannig ég legg til að þessu vísað í umhverfis- og skipulagsráð og þaðan verður ég væntanlega að vísa til strætó í framhaldinu. Ég held að þetta verði á endanum gert, en akkurat eins og staðan í dag þá hefur þetta verið of dýrt til að fara í þetta, en þetta er góð hugmynd.
Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næst á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Ásta Þórdís Skjaldal Guðjónsdóttir. Fulltrúar ungmennaráðs og aðrir áheyrendur. Ég vil byrja á því að þakka Ragnheiði Ósk fyrir þessa mikilvægu tillögu. Hér er að ræða hérna ágætustu tillögu sem að samræmist fullkomlega hugmyndafræði og stefnu Sósíalistaflokks Íslands, enda höfum við talað fyrir því að það eigi ekki að leggja gjöld á börn, bæði þar sem þau hafa ekki tekjur og vegna þess að það getur valdið mismunun eftir efnahag foreldra. Sósíalistar telja að gjaldfrjálsar almenningssamgöngur skapi meiri innbyrðis jöfnuð og dragi úr þörf fyrir síaukna bifreiðaeign á höfuðborgarsvæðinu. Börn og ungmenni á aldrinum 12 til 18 ára eru háð almenningssamgöngum til að komast á milli heimilis og skóla, til að fara á milli skóla, til að komast í tómstundir og til að hittast þvert á hverfi. Og eykur það sjálfstæði þeirra að geta ferðast í öruggu umhverfi. Við teljum að það sé á ábyrgð borgarinnar að tryggja að hvoru tveggja sé til staðar. Það að þau geti ferðast á milli staða án fjárhagslegrar mismununar og að þau geti ferðast í öruggu umhverfi. Slíkri tillögu fylgir sjálfsögðu kostnaður, en eins og við höfum bent á að þá höfum við tækifæri til að auka tekjur borgarsjóðs á móti því. Þar má nefna að það er hægt að draga tilbaka fasteignaskattslækkanir og fyrirtæki, auk þess sem að við erum öflugir talsmenn þess að ríkasta fólkinu í borginni sé gert að greiða útsvar á fjármagnstekjur og greiða þannig til borgarinnar eins og aðri fyrir þá þjónustu sem að þeir nýta sér til jafns við aðra. Í þriðja lagi mætti skoða að draga úr launahækkunum borgarfulltrúa, en á meðan almenn laun í samfélaginu taka ekki sjálfvirkum hækkunum, ættu launin okkar ekki að gera það heldur. Þannig teljum við að ójöfnuðurinn sé óvinur samfélagsins í heild, þó að hann bitni fyrst og fremst á einstaklingum úr jaðarsettum hópum. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sitt og telst á umræðu þennan lið lokið og við greiðum atkvæði lið 5 á útsendri dagskrá. Það er til að fulltrúi ungmennaráði Grafarvogs sem að frítt verði í strætó fyrir 18 ára og yngri á höfuðborgarsvæðinu og borist hefur málsmeðferðartillaga að vísa þessari tillögu til umhverfis- og skipulagsráðs og við greiðum því atkvæði þá málsmeðferðartillögu. Og nú vantar fulltrúa í salinn, er það ekki rétt skilið hjá forseta? Já, og þá er borðin fullmennuð. Og við greiðum atkvæði tillögu 5 og þá málsmeðferðartillögu sem borist hefur hana að vísa málum til umhverfis- og skipulagsráðs. Þeir sem eru samþykkir vinsamlegast gefa þessu merki og það er samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Og þá göngum við til 6. liðar á útsendri dagskrá. Það er til að fulltrúi ungmennaráði Árbæjar og Holta aukið samstarf grunn- og framhaldsskóla vegna framhaldsskólakynninga. Og fyrst til að taka til máls er fulltrúin Magnea Þórey Guðlaugsdóttir. Kæri forseti borgarstjórnar, borgarfulltrúar og aðrir gestir. Ég heiti Magnea Þórey Guðlaugsdóttir og er fulltrúi ungmennaráðs Árbæjar og Holta. Ungmenni eru ósátt við takmarka framboð framhaldsskólakynninga og hversu seint þær eru haldnar. Fyrstu kynningarnar hefjast ekki fyrir vorönn. Ég og samnemendur mínir sem erum að útskrifast núna eftir 4 mánuði erum varla búin að fá neina kynningu. Við í ungmennaráði Árbæjar og Holta ræddum við námsráðgjafa í okkar skólum hvernig framhaldsskólakynningum er háttað innan grunnskóla okkar hverfa. Og komst að því að aðalnámskrá er alls ekki nógu skýr starf námsráðgjafa þegar kemur að framhaldsskólakynningum. Fram kemur í 2. grein 15. kafla aðalnámskrár grunnskóla sem lesin er með leyfi forseta að
Í grunnskóla skulu nemendur fá trausta náms- og starfsráðgjöf sem auðveldar þeim að velja nám við hæfi. Sveitarfélög koma á samstarfi grunn- og framhaldsskóla. Það samstarf sameiginleg ábyrgð skólastjóra grunnskóla og skólameistara framhaldsskóla. Í samstarfinu felst ábyrgð á upplýsingagjöf milli skóla og til nemenda og foreldra nám á framhaldsskólastigi og hvernig samstarfi verður best háttað. Grunnskóla gefa mismunandi upplýsingar háð þekkingu námsráðgjafa í hverjum skóla fyrir sig þegar kemur að framhaldsskólakenningum sem dregur úr samræmi grunnskólana. Það gerir það að verkum að nemendur í sumum skólum eiga mikið erfiðara með val á framhaldsskólum en aðrir sem fá almennilega fræðslu og eiga þá mikið auðveldar með að velja nám við hæfi. Við fórum með barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna og tókum sérstaklega eftir að miðað við hvernig þessu er háttað í dag þá uppfyllir þetta ekki skilyrði 2 greina barnasáttmálans eða 17. og 29. grein sem snúa að aðgengi að upplýsingum og markmiði menntunar. Hér er dæmi framhaldsskólakenningu sem okkur finnst að mætti bæta. Annað hvert ár er framhaldsskólakenningin Mín framtíð haldin í Laugardalshöllinni. Hvernig virkar Mín framtíð, spyr ég eflaust. Í dag er kenningin Mín framtíð haldin annað hvert ár fyrir nemendur í 9. og 10. bekk miðjan mars og er kenningin verkefni hjá fyrirtækinu Verkinn sem unnin í samstarfi við bæði sveitarfélög og barna- og menntamálaráðuneytið. Á framhaldsskólakenningunni fá öll ungmenni einstakt tækifæri á að fræðast þær fjölbreyttu og mismunandi brautir sem í boði eru í framhaldsskólum landsins. Framhaldsskólakenningin Mín framtíð getur við skipt sköpum fyrir okkur ungmennin sem eru að reyna átt okkur á því hver við viljum að framtíðin okkar verði. Ég og samnemendur mínir erum hluti af þeim óheppna hópi sem fær kynninguna þegar einungis nokkri mánuðir eru í útskrifumst úr grunnskóla. Við sjálf í ungmennaráði eigum fólk í okkar lífi sem hefur fundið sér draumanám í gegnum framhaldsskólakenningu en ekki komist í það nám þar sem tíminn var of stuttur til að uppfylla skilyrði námsins. En af hverju er þetta svona? Væri ekki réttra að fá kynningu í upphafi lokaárs okkar í grunnskóla svo við getum sett okkur markmið til að komast í það nám sem við viljum fara í. Við viljum að kynningin verði haldin á hverju ári fyrir 10. bekk að hausti til í stað þess að hún sé haldin á öðru hverju ári fyrir bæði 9. og 10. bekk að vori til. Við teljum að með árlegum framhaldsskólakynningum þá auki það samskipti á milli námsráðgjafa, kennara grunnskóla og framhaldsskóla. Því ætti að vera mun betri upplýsingagjöf til ungmenna í framtíðinni. Þar sem þetta er ferli sem flestir ganga einhvern tímann í gegnum ætti þetta að vera framkvæmt almennilega. Það myndi draga töluvert úr því að nemendur skipta margir skóla eftir fyrstu haustönuna því námi var ekki við hæfi fyrir þau. Ef kynningar myndu byrja á haustönn 10. bekkjar hafa nemendur enn tíma til þess að standa sig nógu vel í námi í 10. bekk til þess að ná inntökuskilyrðum framhaldsskólans sem hentar þeim best. Með þessum breytingum geta unglingar sett sér markmið miðað við það sem þau læra á þessum kynningum og frætt sér meira þá braut sem þau telja að muni henta þeim best. Því leggjum við til að skóla- og frístundaráð samþykkja að auka samstarf grunn- og framhaldsskóla í Reykjavík þegar kemur að framhaldsskólakynningum og hvetji til þess að stóra framhaldsskólakynningin verði haldin árlega að hausti til. Takk fyrir mig. Fulltrúin hefur lokið mál sitt og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúin Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil þakka kærlega fyrir komu ungmennaráðsleiðanna hingað í dag og þennan fund. Það er alltaf þannig að maður lærir mjög mikið af því að hlusta á ungmennaráðsleiða, koma hér og ræða sín hugðarefni og víst er að margar tillögur sem hafa verið fluttar á þessum fundum hafa verið mjög þarfar. Það er hins vegar því miður þá er það oft þannig að það ná ekki fram að ganga og tekur að miskusti tíma. Ég man eftir í 2021 þá fjallaði einn tillagan það að það yrði staðið betur að því að framfylgja tillögunum í borgarkerfinu en þær þyrfti ekki að bíða jafn lengi eins og þær höfðu þá gert til að fá afgreiðslu nefnda og ráða. Ég er ekki viss um að sú tillaga hafi gengið til dæmis eftir því að í
á síðasta umhverfis- og skipulagsársfundi þá vorum við að taka fyrir tvær eiginlega næstu því áskamlar tillögur einmitt frá fundunum í fyrra og sem náðu, já, önnur var felld með atkvæða meirihlutans gegn tillögum okkar sjálfstæðismanna en hinni var vísað áfram til meðferðar. En hér liggur fyrir mjög góð tillaga. Magnúð Þóreyjar Guðlustóttur frá Ungmennaráði Árbæjar og Holta varð aukið samstarf grunn- og framhaldsskóla vegna framhaldsskólakynninga. Ég viss að borgin getur bætt sig í þessu og ég man ekki eftir að sé þessa tillögu áður, hins vegar tillögunum fjármálalæsið hef ég séð oft áður og virðist leiðilegt að eins oft og sú tillaga hefur verið flutt hér í borgarstjórn þá skuli þá vera grunnskólanemar sem fara í gegnum allan grunnskólan ás að fá kennslu í því. En hér ætti að vera tillaga sem ætti að vera nokkuð auðvelt að hrinda í framkvæmd og ég tek undir það að framhaldsskólakynningar þurfa ekki að vera bundnar endilega við tíundu bekkinga og það er hægt að gera margt í þessu skyni að þetta má byrja áður í skólakjörum erlendis. Held ég að kynning á framhaldsskólum byrji oft áður en nemendur fara í síðasta bekkin og það má hugsa sér að þetta sé eitthvað sem framhaldsskólanemar séu virkaðir meira í. Þeir komi jafnvel í grunnskólan, framhaldsskólanemar, jafnvel háskólanemar og kynni sín fög til þess að hjálpa grunnskólanemendum að gera upp hug sinn til þess að mikilvæga máls sem að velja sér framhaldsskóla. Þannig að ég held að það sé sjálfsagt að samþykkja þessa tillögu og auka þetta samstarf til muna. Ég velti líka fyrir mér, þegar ég var í grunnskóla þá var mjög algengt að við færum í starfskynningu. Síðasta veturinn í grunnskóla starfskynningu þá oft í þá grein sem við kannski gátum síðan hugsa okkur að starfa við. Ég man að ég fór á starfskynningu á dagblaðið Þjóðviljan, hafði gaman að því. Annar borgarfulltrúi hér í salnum fór í starfskynningu til Alþingis og þetta upplýst okkur örugglega eitthvað betur þessa vinnustaði og þessa atvinnugrein sem þeir störfið í og ég veit ekki hvernig það er núna, það verið gaman að vita það og ég held að ef að starfskynningar sem þessar hafa dottið upp fyrir eða þeim hefur verið hætt þá held ég að það væri ágætt að endurvekja þær. Nú, almennt vil ég segja þessar tillögur að mér líst vel á þær en vil nefna svona út frá pólitíkinni í stóra sammenningunni og eins og Helgi Ás Gretarsson borgarfulltrúi kom inn á hér áðan, það sem skiptir mjög miklu máli þegar við erum að reka borgin frá degi til dags að reyna að láta enda ná saman. Það hefur ekki tekist undanfarin ár og eiginlega undanfarin áratug, þannig að Reykjavíkurborg hefur safnað skuldum og skuldir samstæðu borgarinnar voru 527 milljarðar núna áramótin síðustu áramót og stefni að vera hækkun 30 milljarðar árun og vera 558 milljarðar og þetta eitthvað sem sjálfsagt að vekja athygli ykkar á því að þið munuð ekki bara erfa landið, þið munuð líka erfa skuldirnar. Rekstur borgarinnar algjörlega ósjálfbær og við hér í borgarstjórn erum að reka borgina með óbærum hætti, það ekki afgangur, það hlaðið upp skuldum og bara ábending að það sem skiptir ykkur auðvitað máli því að þeir eru skattgreiðendur framtíðarinnar það að þetta sök sem vikist hér í borgarstjórn núna á skuldasöfnun munu auðvitað koma í hausinn á ykkur þegar þið farið að vinna og skila tekjum í ríkissjóð og borgarsjóð því að þið endið auðvitað á því að borga allar þessar skuldir. Takk fyrir. Innihald tillögu tillögu flytjenda. En næst á mælendaskrá Jóhanna Dýrun Jónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu fulltrúar ungmennaráða, fulltrúar borgarstjórnar og aðrir gestir. Ég heiti Jóhanna Dýrun, fulltrúi Viðreisnar. Mér langaði bara að ræða þessa góðu tillögu framhaldsskólakynningar.
þakka Magnúði Þóri fulltrúa ungmennaráði Árbæjar og Holta fyrir að setja þetta á dagskrá. Val á framhaldsskóla ætti að standa öllum jafnt. Í dag, eins og Magnea fulltrúi ungmennaráðs Árbæjar og Holta nefndi, það í höndum námsráðgjafa á hverjum stað. Og tel ég að kanna með að koma á samræmdum kynningum væri ábát fyrir alla. Ég þekki auðvitað ekki að vera nemandi í 10. bekk og hafa val margar kynningarleiðir, en aftur á móti hef ég verið foreldri barna sem útskrifast úr ólíkum grunnskólum og var gífurlegur munur á að sjá. Og þykir mér algjörlega óeðlilegt að það bitni á framtíðum nemenda hversu mikill metnaður lagður í kynningar á hverjum stað fyrir sig. Við búum í landi þar sem við höfum kosti á að velja fjölbreyttar leiðir í námi, hvort sem við höldum okkur innan höfuðborgarsvæðisins eða horfum til landsins allt, og tel ég að árlegur kynningadagur yrði öllum til bóta. Ég þekkti því miður ekki það sem nefnt var framtíðin mín, en nefndi mitt eigið dæmi það sem ég nefndi framadaga, sem notað í háskólasamfélaginu. Þá koma aðilar atvinnulífsins að, eru með bása og kynna sína starfsemi. Okkur tínt rætt kostnað í dag og fjárhagsstöðu. Ég held að þetta sé liður sem ætti ekki að vera kostnaðarþungur í framkvæmd. Þegar kemur að framboð og eftirspurn, þetta er ekki mjög flókið lögmál, þó ég sé auðvitað ekki sérfróð rekstur grunnskóla, þá held ég að þarna gildi bara almennt að nemendur sem sækja í skólanum koma til með að greiða þar skólagjöld og eru þar af leiðandi eftirsóknarverður kostur. Heyrðu, ég legg því til að málinu verði vísað til skóla- og frístundasviðs til frekari umræðuna. Þar hafði kost á að vinna tillöguna áfram með sín bæði lausn nemenda og skólaumhverfisins. Með góðum kynningum sem þessum getum við elt ungt fólk, minnkað brottnám úr framhaldsskólum og haft áhrif á okkar samfélag inn í framtíðina. Bara takk fyrir. Atkvæðagreiðslu, það eru ekki allir í salnum. Og þá liggur fyrir málsmeðferðar tillögum að vísa þessari tillögu til skóla- og frístundaráðs, þeir sem samþykkja tillöguna, forseti ekki en gefur. Já, þá þetta samþykkt með öllum greiddum atkvæðum og gengið til næsta máls á dagskrá sem tillaga fulltrúa í ungmennaráð Vesturbæjar, miðborgar og Hlíða að húsnæði félagsmiðstöðvar samræmist viðmiðum og stefnum Reykjavíkurborgar. Forseti býst innilega afsökunar, bara hoppaði yfir dagskrálið. Það Það þá tillaga fulltrúa ungmennaráðs Vesturbæjar, miðborgar og Hlíða lífsleikni sem sérstaka námsgrein og samræmda áherslu kennsluaðferð, og það er Ragnheiður Andrésdóttir fulltrúi í ungmennaráði Vesturbæjar, miðborgar og Hlíða sem flytur tillögu. Forseti borgarstjórnar, borgarstjórir, borgarfulltrúar, fulltrúar Reykjavíkurráðs, ungmenna og aðrir gestir. Við í ungmennaráði Vesturbæjar, miðborgar og Hlíða
Óskum eftir að borgarstjórn beiti sér fyrir því að endurskoða kennslu lífsleikna í grunnskólum borgarinnar og beiti sér fyrir því að lögð verði meira áhersla á lífsleikni sem sér námsgrein en ekki undir hatti samfélagsgreina eins og hún er nú. Okkur finnst vanta að það séu skýr viðmið hvernig skuli kenna lífsleikni svo hægt sé að tryggja það að öll börn borgarinnar fá sömu þekkingu óháð því í hvaða skóla þau eru í og að við séum öll með sama veganesti út í lífið þegar við ljúkum grunnskóla. Árið 2013 var lífsleikni felld undir samfélagsgreinar í aðalnámskrá grunnskóla, en fram að því var hún kennd sem sérnámsgrein allt frá árinu 1999. Við þessu breytingu finnst okkur lífsleikni hafa fengið töluvert minna vægi en aðra þætti samfélagsgreina og sums staðar jafnvel gleymt sem áherslustætti í kennslu samfélagsfræði. Kæra borgarstjórn, við viljum fara aftur til fortíða, til ársins 1999 og gera lífsleikni að sjálfstæðari námsgrein og stuðla að því að skólar sendu ungt fólk vel upplýst og vel menntað út í þennan flókna heimi sem hálffullorðið fólk. Með betra skilningi og virðingu fyrir mannréttindum úti heima og þeirra réttindum hér heima. Að þekkja sig sjálf betur til að geta hlúð af sjálfum sér og öðrum í framtíðinni. Að ungmenni hafi vitneskju, hæfileika og tólun til að þróa sig sjálf andlega og líkamlega. Svo hverju hættinu við að hún sé undir samfélagsfræði? Hættir á að lífsleikni gleymist eða mæti áfgangi. Við höfum heyrt dæmisögu frá jafnöldrum okkar að lífsleikni tímar sem séu bíómyndatímar eða þeir séu notað til að vinna upp efni úr öðrum fögum. Ef kennari hefði skýr viðmið hvað sem þau þurftu að komast yfir á anninu væri strax líklegra að lífsleikni tíma væri nýtt eins og þeir voru upphaflega hugsaðir. Okkur finnst ósanngjarnt að sumi jafnaldrar okkar fá að læra það sem þau þurfa til að sjálfstæða velverki sínu lífi, að meðan aðrir geta sagt að þau hafa séð allt Monty Python-efni sem einum kennari fannst svo fyndið. Í þessum síbreytilega heimi finnst okkur mikilvægt að við getum fræðst og skipta skoðunum við kennarana og jafnaldra okkar málefni dagsins ásamt mikilvægri fræðslu fjölbreytileikann, fordóma, geðheilbrigði, kynbundið ofbeldi, kynfræðslu, fjármálafræðslu, öryggi á samfélagsmiðlum, fjölmiðlalæsi og margt fleira. Rasísk ummæli ungmenna hafa varla farið fram hjá neinum og auknir fordóma gegn hinsegin fólki ekki heldur, en mörg ungmenni virðast ekki skilja alvöru orða sína og halda að það megi fela sig á bakvið að þetta sé allt grín. Fordómar stafa yfirleitt af fáfræði og teljum við að ástandið gæti orðið mun betra með reglulegri fræðslu eins og í lífsleikni tímum þar sem hægt að ná til allra ungmenna og þau geti átt í góðum samræðum við jafnaldra og kennara sínum þessa málefni. Eins og þið heyrið ástæðunar fyrir bættri lífsleikni kennslu margar, en lykillinn að gera lífsleikni að sjálfstæðri námsgrein á ný. Ég þakka áheyrnina og gott hljóð. Máli sínu og næst á mælendaskrá Magnea Gná Jónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, kæru Reykjavíkurráðsfulltrúar og aðrir áheyrendur. Ég vil byrja á því að fagna þessum fundi og þakka fulltrúum Reykjavíkurráðs fyrir þeirra tillögur og þeirra starfi þágu ungmenna í Reykjavík. Hér ræðum við tillögu frá fulltrúa í ungmennaráði Vesturbæjar, Miðbæjar og Hlíða lífsleikni sem sérstaka námsgrein og samræmdar áherslur og kennsluaðferðir. Þótt almennt væri lítið fyrir lífsleikni ljóst að lífsleikni mjög mikilvæg námsgrein. Þar lögð áhersla á að hagnýta kennslu í þjálfun í viðfangsefnum sem nýtast sem verkfæri í lífinu sem framundan Lífsleikni samkvæmt Alþjóða heilbrigðismálastofnuninni með leyfi forseta tilvitnun hefst geta til þess að laga sig að mismunandi aðstæðum og breyta á jákvæðan hátt. Sú geta gerir okkur kleift að takast á við kröfur og áskoranir daglegs lífs. Tilvitnun lýkur. Kjarnaþættir í lífsleikni að taka ákvörðun, leysa mál, skapandi hugsun, gagnrýn hugsun, góð tjáskipti, góð samskipti, sjálfsvitund, takast á við tilfinningar og takast á við streitu og álag.
Allt þetta þættir sem skipta máli í lífinu og það skiptir máli að við höfum þekkingu á og hæfni í þeim til að mæta þeim áskorunum sem verða á vegi okkar í lífinu. Að búa í samfélagi krefst þess að við getum átt í góðum samskiptum við hvort annað. Í skólastarfi og í atvinnulífinu þurfum við að geta leyst mál með skapandi hugsun og tekist á við álag og streitu. Þáttaka í samfélagsumræðu og lýðræðinu krefst þess að við getum horft á hlutina með gagnrýnni hugsun. Og sjálfsvitund og tilfinningagreind skiptir okkur máli alla daga. Samfélagsbreyting, meðal annars vegna tæknibreytinga og aukin upplýsingaóreiða, gerir lífsleikni enn mikilvægari, enda horfur heimurinn við ungu fólk í dag og annan hátt en hann gerði fyrir þau sem eru eldri. Hraðar samfélagsbreytingar kalla á annars konar fræðslu. Við þurfum til dæmis að temja okkur gagnrýna hugsun til að skilgreina falsfréttir frá staðreyndum. Aukin tæknivæðing mun sennilega þýða af mörg störf sem til í dag verða ekki til í framtíðinni. Og þá reynir á skapandi hugsun og lausnamiða nálgun til að mæta breyttum heimi og breyttu atvinnulífi. Til að mæta áskorunum framtíðarinnar tel ég mikilvægt að við hugum vel að menntamálum og við eflum skapandi skólastarf, tækni og frumkvöðlamennt og lífsleikni. Fyrir nokkrum árum starfaði ég í alþjóðlegum skóla í Tælandi og þar komst ég í kynni við hugleiðslu og núvitund sem hluti af hefðbundnu skólastarfi. Það hugleiddu börn frá 18 mánaða aldri til 18 ára aldurs í upphafi hverrar kennslustundar og markmiðið var að núllstilla hugan og staðsetja þau í kennslustundinni eftir að hafa verið leik í frímundum eða í annarri kennslustund. Þar var líka unnið markmið með því að bæta tilfinningagreind og félagsfærni barna. En rannsóknir sýna í þeim skólum þar sem félags- og tilfinningagreind hefur verið innleidd inn í skólastarfið hefur árangurinn leitt til betri námsárangurs, færri hegðunarörðugleika, betri líkamleg og andleg veljan og betri spætt samskipti milli félaga og innan fjölskyldna. Þetta tel ég mikilvægt til innleiðingar í auknum mæli í íslensk skólastarf, meðal annars vegna þess að félagsfærni íslenskra barna mælist samkvæmt nýlegri skýrslu UNICEF lægst í Evrópu. Það sem meira að markviss vinna í tilfinningagreind og félagsfærni veitir okkur tæki og tól til að bregðast betur við tilfinningum á viðeigandi hátt og ná betur stjórn á aðstæðum. Því öll munum við ganga í gegnum erfiðleika í lífinu og þurfum að díla við þá. Það skiptir máli að þjálfa hugan rétt eins og líkamann. Ég veit vel að lífsleiknikennsla á mörgum stöðum mjög metnaðarfull, en ég tel óásættanlegt að lífsleiknikennsla fari oft einungis eftir metnaði og skilningi kennara. Lífsleikni á að vera kennd á markvissan og samræmdan hátt í öllum skólum borgarinnar. Að lokum vil ég taka undir með tillöguflytjanda mikilvægt þess að ungt fólk fái að máta hvað kennt í lífsleikni í samstarfi við kennara. Enda fæið dýrmætt tól til að tækla málefni líðandi stundar og ungt fólk best til þess fallið að meta hvaða mál brennur á þeirra kynslóð. Við þurfum að þjálfa lífsleikni, þjálfa gagnrýna hugsun, spyrja erfiðra spurninga og þjálfa okkur upp í, með leyfi forseta, life skills sem á notfæra sér í flestu sem framundan er. Því legg ég til að umræddir tillögu verði vísað til skóla- og frístundaráðs til frekari umfjöllunar. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og fulltrúar Reykjavíkurráðs ungmenna. Ég vil byrja á því að taka undir með borgarstjóranum okkar, Einari Þorsteinssyni, að þetta mér skemmtilegri fundur sem við borgarfulltrúar tökum þátt í. Því að hér koma metnaðarfullar tillögur á færibandi á hverju einasta ári. En ég vil byrja á að þakka tillöguflytjanda Ragnheiði Andrésdóttur fyrir metnaðarfulla og góða tillögu. Og það ánægjulegt að unga fólkið átti sig á mikilvægi lífsleikni náms og kalli sjálft á að námið verði markvissara og formfest í sérstakri námsgrein sem yrði liður í því að gera náminu í lífsleikni hærra undir höfði. Þegar að lífsleiknikennslan var upphaflega sett inn í aðalnámskrá höfðu skólarnir sjálfir sjálfræði það hvort að þetta væri kennt með öðrum námsgreinum eða væri sérstök námsgrein í skólunum. Þannig að lífsleiknikennslan hefur verið útfærð á mismunandi hátt í grunnskólum borgarinnar til áranna. Vissulega margt sem snertir lífsleikni sem tekið fyrir í öðrum námsgreinum,
En með því að skilgreina námið í sérnámsgrein er hægt að samræma námið betur, fara dýpra í námsefnið og það gefst meiri tími til að ræða viðfangsefnin betur og skoða þau með gagnrýnum og uppbyggilegum hætti. Og ekki síst að bregðast við nýjum áskorunum í síbreytilegum heimi. Mikilvægt er að í boði sé gott fjölbreytt námsefni sem skólarnir geta nýtt sér og þá er mikilvægt að námsefni mæti kröfum samtímans á hverjum tíma og sé í sífelldri endurskoðun og þróun í takt við breytingar í samfélaginu og tækninýjungar. Lífsleiknin á að nýtast nemendum í nútíð og framtíð og þeir eiga að vera í stakk búnir til að takast á við samfélagslegar áskoranir og taka þátt í mótun og þróun samfélagsins. Til að tryggja betur hæfni nemenda til þess er nauðsynlegt að skerpa á kennslu í lífsleikni og skerpa á grunnþáttum aðalnámskrárinnar. Sem að snýst að nemendur séu læsir á samfélagið, menningu, umhverfi og þeir læri að byggja sig upp andlega og líkamlega, að bjarga sér í samfélaginu og vinna með öðrum. Grunnþættirnir snúast einnig framtíðarsýn og getu og vilja til að hafa áhrif og taka virkan þátt í að viðhalda samfélaginu sínu, breyta því og þróa það. En það er einmitt það sem þið eru að gera hér í dag, kæru fulltrúar ungmennaráðs, með tillöguflutningi ykkar, að hafa áhrif á þróun samfélagsins. Og það er óskandi að tillagan hljóti brautargengi og ég mun svo sannarlega styðja framgang hennar þegar að hún kemur til afgreiðslu í skóla- og frístundaráði. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt, einn hefur óskað eftir því að veita andsvar og það er borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Já, ágæti forseti, það er þetta kveðið á það í aðalnámskrá grunnskóla sem að núna er í gildi að lífsleikni, að skólar geti strangt til tekið ákveðið hvort að lífsleikni sé kennd sem sérstakt fag eða fléttað inn í eitthvað annað. Og skólar taki þá sjálfstæða ákvörðun það og birti það í skólanámskráni. Þannig að það væri eiginlega gerbreyting ef að Reykjavíkurborg myndi skikka alla skólana til þess að gera eitthvað eitt í trássi við aðalnámskrá grunnskóla. En ég get glatt ykkur með því að aðalnámskrá grunnskóla er nú í endurskoðun, þannig að við getum kannski búist við öðruvísi fyrirkomulagi í framtíðinni. En ég ætla að leyfa mér að nefna það að öll fög sem að við lærum eru einhvers konar lífsleikni fög, en svo skiptir máli hvernig þau eru færð fram. Ég er bara að halda þessu til það. Fulltrúinn hefur lokað við að veita andsvar og svarað andsvari borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og fulltrúar Reykjavíkurráðs ungmenna. Ég er ekki sammála borgarfulltrúinu Líf Magnúsdóttur með að í rauninni ættu skólarnir að hafa sjálfræði það í framtíðinni vegna þess að þessi grein, lífsleiknin, hún hefur verið að þróast í áratugi og heimur verið sífellt breytilegri, við lifum á tímum mikilla tæknibreytinga og ýmissa áskorana sem við höfum ekki staðið frammi fyrir áður og ég tel mikilvægt að við skerpum á þessari kennslu einmitt með því að samræma hana, með því að samþætta hana, með því að auka námsefni og gefa þessu námsefni og þessari námsgrein meira rými í skólastarfinu vegna þess að þetta er grunnurinn að því að undirbúa nemendur fyrir bæði nútíð og framtíðina í leik og starfi. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Ágæti forseti, það er ekki hægt að vera ósammála mér vegna þess að það sem ég var að greina hér frá áðan stendur í aðalnámskrá grunnskóla sem að hefur lagalegt ígildi fyrir hvern einasta grunnskóla í landinu. Og þar stendur með leyfi forseta í því samhengi þar sem að fjalla lífsleikni,
Það er ákvörðun hvers skóla hvort einstaka námsgreinar eða námsvið eru kennd aðgreind eða samþætt, en gæta skal þess að námi verði sem heildstæðast. Upplýsingar sem lúta að þessu eru birtar í skólanámskrá. Þannig að þá segi ég, þegar Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi verður skólastjóri í einhverjum grunnskóla, þá getur hún ákveðið upp á sitt einsdæmi í samtali við kennaraliðið að kenna lífsleikni sem sérfag. Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og fulltrúar Reykjavíkurráðs ungmenna. Mér er fullkunnugt það hvernig staðan er núna að skólar hafa sjálfræði það hvort þetta er kennt sem sér námsgrein eða samþætt með öðrum námsgreinum. En hér liggur fyrir tillaga og það sem mér finnst vera svo gott við þessa tillögu er að það eru ungmenni sjálf sem eru að leggja hana til. Við erum ekki hérna fullorðna fólki að segja þeim hvernig námstilhugun í skólanum sé best fyrir komið í þessari námsgrein. Og þetta er ákall frá unga fólkinu og ég styð þetta ákall vegna þess að það er alveg augljóst mál og það kom fram hérna hjá tillögu flytjanda að þau vilja hafa auki rými og þau vilja geta rætt mál sem að lífsleiknin tekur á mun meira. Borgarfulltrúin hefur lokið við að svara andsvarari sinni. Forseti minnir borgarfulltrú að tjá sig ekki nema með leyfi forseta. En þá er umræðu mál 7 á útsendu dagskrá lokið. Og við göngum til atkvæðagreiðslu og hér er fullmannaður salur. Það er tillaga 7, fulltrúa í ungmennaráði Vesturbæjar, miðborgar og Hlíða lífsleikni sem sérstaka námsgrein og samræmdar áherslur og kennsluaðferðir. Borist hefur málsmeðferðartillaga að vísa þessari tillögu til skóla- og frístundaráðs og greiðum við þá atkvæði þá málsmeðferðartillögu. Þeir sem eru samþykkir vinsamlegast gefa þessi merki og það er samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Og þá göngum við til síðustu tillögunar hér á dagskrá. Það er liður 8, tillaga fulltrúa í ungmennaráði Vesturbæjar, miðborgar og Hlíða að húsnæði félagsmiðstöðvar samræmist viðmiðum og stefnum Reykjavíkurborgar. Og tekur þá til máls Ísgerður Esja Nóadóttir, fulltrúi í ungmennaráði Vesturbæjar, miðborgar og Hlíða. Forseti borgarstjórnar, borgarfulltrúar, fulltrúar Reykjavíkurráðs og aðrir gestir. Ég heiti Ísgerður Esja Nóadóttir og er fulltrúi ungmennaráðs Vesturbæjar, miðborgar og Hlíða. Við í ungmennaráði Vesturbæjar, miðborgar og Hlíða leggjum til að borgarstjórn beiti sér fyrir því að hver félagsmiðstöð í Reykjavík hafi nægilegt húsnæði til umræða til að hægt sé að taka á móti fleiri nemendum. Það er að minnsta kosti helming þeirra ungmenna sem í unglingadeild og þeirra barna sem stunda nám á miðstigi. Staðan er orðin þannig að í mörgum félagsmiðstöðum eru unglingar hætt að mæta á opnanir vegna þess að það er of lítið pláss, of mikið af fólki í litlu rými og of mikið áreiti. Tökum mína félagsmiðstöð sem dæmi. Í félagsmiðstöðinni 105 við Háteigsskóla er staðan sú að það er ekki hægt að vera þar inni vegna þess að það er of mikið af fólki eða of mikið læti eða of mikið áreiti. Við höfum eina skólastöðu til umræða og lítinn gang fyrir framan hana og önnur tilfallandi rými sem við megum nota í samráði við skólastjórnendur. Skólastofan er 45 metrar að stærð og gangurinn 15 fermetrar sem gerir heildarrýmið okkar 60 fermetra. Í gátlistanum skipulag húsnæðis og efni við félagsmiðstöðvar frá árinu 2020 kemur fram að aðgangur að rými skuli vera 4 metrar barn hverju sinni. Samkvæmt því getur félagsmiðstöðin 105 tekið á móti 15 unglingum í einu á sama tíma ef fara á eftir gátlistum. Í unglingadeild skólans er hins vegar 171 nemandi. Ef fara á eftir gátlistanum þýðir það að félagsmiðstöðin 105 getur aðeins tekið á móti 9% nemenda skólans á sama tíma. Það mætti að meðaltali meðaltali 30–40 nemendur á hverju opnun skólans. Það er því nokkuð ljóst að það er ansi þrengt inn í félagsmiðstöðinni á opnunum og fjöldi unglinga sem skila sér ekki í starfið. Þetta segir okkur að það er eflaust margir sem mæta ekki í félagsmiðstöðina vegna þrengsla og áreitis og er mín félagsmiðstöð gott dæmi það.
Staðan eins í fleiri félagsmiðstöðvum borgina. Margt hægt að gera til að finna lausn á vandanum án þess að byggja nýjar byggingar alla borg. Margir skólar eru mjög hjálplegir við að lána félagsmiðstöðvum rými en til að jafna gangi yfir öll þá þarf eins konar fyrirmæli frá toppnum ykkur kæra borgarstjórn að tryggja það að hver félagsmiðstöð hafi nægt rými til að umráða sem aðgengilegt öllum og tekur mið að útgefnum gátlista sem minnst var á áðan. Við leggjum til að þessar breytingar verði komnar í gagnið í öllum skólum Reykjavíkur fyrir haustið 2026. Við teljum að þátttaka ungmenna í félagsmiðstöðvastarfi eigi eftir að aukast ef rými fyrir öll og tekið tillit til ólíkra þarfa þeirra einstaklinga sem félagsmiðstöðvar sækja. Það til mikils að vinna að sem flest ungmenni taki þátt í starfseminni. Það hlutverk félagsmiðstöðva að efla og styrkja heilsu og velferð unglinga, hlúa að verndandi þáttum og lágmarka áhrif áhættuþátta í umhverfinu. Áhersla lögð á að vinna með sjálfsmynd, umhyggju, félagsfærni, virkni og þátttöku. Félagsmiðstöðvar gera ungmennum sem standa höllum fæti oft gott, börn sem eiga ekki vini eignast þar oft vini. Meira húsnæðisrými mun líka hafa jákvæð áhrif á starfsfólk sem getur dreift sér betur og eflt hópastarf og svo framvegis. Þessar breytingar munu nýtast þeim sem þurfa ró og næði sérstaklega vel. Við í ungmennaráðinu viljum koma að borðinu og fá tækifæri til að ræða þessi mál við borgaryfirvöld. Okkur finnst mikilvægt að það sé rætt við okkur þær breytingar sem þarf að gera á húsnæði í hverri félagsmiðstöð og viljum gjarnan vera með í ákvarðanatökuferlinu. Ég þakka áheyrnina mína og takk fyrir mig. Fulltrúinn hefur lokið við mál sitt og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil þakka fyrir þennan tillöguflutning og áður en ég gleymi því af því að klukkan núna margt og við erum búin að vera lengi og reynslan yfirleitt sú að fólk verður þá svolítið þreytt og gerir mistök. Áður en ég gleymi því þá ætla ég að koma með þá málsmeðferðartillögu að þessi tillaga fulltrúa ungmennaráði Vesturbæjar, miðborgar og Hlíða að húsnæði félagsmiðstöðva samræmist viðmiðum og stefnu Reykjavíkurborgar verði sem sagt vísað til skóla- og frístundaráðs. Það var mjög athyglisvert að heyra hana Ísgerði Esju Nóadóttur, fulltrúa í ungmennaráðinu á Vesturbæ og miðborg og Hlíða að útlista aðstæðum í félagsmiðstöðvum. Aðstæður félagsmiðstöðva hérna í borginni eru misjafnar með þær upplýsingar sem ég hef. Svo vill til að á þessu kjörtímabili þá var settur á laggirnar stýrihópur sem varðaði samnýtingu skóla- og frístundahúsnæðis og ég sat í honum. Og þá spyrja kannski margir hérna fulltrúar í Reykjavíkurráði ungmenna hvað stýrihópur? Stýrihópur þá hópur sem samansettur af kjörnum fulltrúum. Starfshópur hins vegar, það þá hópur sem embættismenn eru. Sko vegna þess að það eitt sem þið þurfum að læra í pólitík að rangalar embættismannakerfisins og stjórnmálakerfisins geta verið ansi miklir og flóknir. Og sem sagt í þessari vinnu sem ég tók þátt í varðandi samnýtingu skóla- og frístundahúsnæðis að þá var meðal annars verið að greina aðstæðu hvers grunnskóla í borginni fyrir sig og hvort að meðal annars félagsmiðstöðvar væru í sér húsnæði. Svo sem sagt þessi stýrihópur skilaði af sér
En það sem sagt mikið skjal sem að þið vísið til sem að heitir Stefna Reykjavíkurborgar byggingar fyrir skóla og frístundastarf. Og ef að sú stefna lesin að þá mikið af fallegum og háflegum orðum og góðum myndum. En auðvitað það svo að veruleikinn sko fyrir starfsmenn og nemendur getur verið annar. Þannig ég held að í ljósi alls þessa þá sé mjög ánægjulegt að þessi tillaga hafi verið lögð fram og að það sé eðlilegt að fagráðið taki hana til frekari umfjöllunar vegna þess að hún að benda þá meðal annars á að ungmennin sjálf upplifa að eitt að hafa skrifað á blað einhverjar stefnur og einhverjar sýn og svo hver veruleikinn frá degi til dags. Og þess vegna mjög þarft að fá umræðu þetta og hversu mikilvægt þetta fyrir ykkar félagslíf. Og ég þakka þannig fyrir tillöguna. Borgarfulltrúinn hefur lokið máls sitt. Næsta mælendaskrá borgarfulltrúin Ásta Björg Björgvinsdóttir. Kæri forseti, ágæti borgarfulltrúar, fulltrúar Reykjavíkurráðs ungmenna og aðrir gestir. Það bara ekkert nema dásamlegt að fá að vera einn að horfa á okkur. Fulltrúar lýðræðisins. Sem koma upp og flytja hverja tillöguna á fætur annarri, sem allar eiga það sameiginlegt að búa yfir djúpum skilningi fyrir þörfum barna og ungs fólks í borgin okkar. Það mér líka einstaklega dýrmætt að fá að koma upp í tillögu frá Ísgerði Esju Nóadóttur, fulltrúa í ungmennaráði Vesturbæjar, Miðborgar og Hlíða, sem hlýtur á húsnæði félagsmiðstöðva og að þau eiga samræmast viðmiðum og stefnum Reykjavíkurborgar. En ég hef, fyrir ykkur sem ekki vitið, unnið í félagsmiðstöðvum árabil, sem hlutastarfsmaður, sérfræðingur og stjórnandi og velferð barna og unglinga mér einstaklega hugleikinn. Hér leggur tillöguflytjandi Ísgerður Esja til að húsnæði félagsmiðstöðva geti tekið á móti helmingi nemenda á unglingastigi og miðstigi skólans. Í ljósi þess að húsnæði sumra félagsmiðstöðva komið að þolmörkum en það áhyggjuefni þegar unglingar treysta sér ekki til að mæta vegna þrengsla, of mikils áreitis eða hávaða. Við skulum fara aðeins yfir alvarleika málsins. Félagsmiðstöðvastarf getur nefnilega skipt sköpum í lífi barna og unglinga, eins og Ísgerður kom svo vel inn á. Þátttaka þeirra í skipulögðu félagsstarfi hefur mikið forvarnagildi og skiptir gífurlegu máli að börn geti sótt starfið og liðið vel. Þetta skiptir máli að öll hafi tækifæri til að verja tíma sínum í heilnæmu og öruggu umhverfi undir handleiðslu fagfólks. En með því að bjóða börnum og unglingum upp á jákvæð viðfangsefni í frítímanum með sterkum fyrirmyndum dregur það úr líkum á sínu áhættuhegðun og kjósis þess í stað heilbrigðan lífstíl. Og það hlýtur bara að vera merkið okkar allra. Það gleður mig einnig að það hefur verið komið inn á miðstigsstarfið. En börn á þessum aldri eru að stíga fastar inn í sjálfstæðið og fara frá utanumhaldi frístundaheimilina. Oft á tíðum getur myndast mikil spenna á milli einstaklinga á miðstigi, enda miklar breytingar þeirra þroska að eiga sér stað. Þau eru staðsetja sig innan hópsins meðal annars og móta eigin skoðanir svo fátt eitt sé nefnt. Og það þarf að hlúa vel að þessum samskiptum. Því í þessu umbreytingaferli eru töluvert meiri líkur á til dæmis að einelti geti átt sér stað. En það dregur því eftir sem að þau verða eldri. Miðstigsstarfið fer ofta tíðum til dæmis fram á sama tíma og önnur starfsemi í húsum og rýmum þar sem félagsmiðstöðin deilir húsnæði með annarri starfsemi, svo sem í skólum, og getur það þrengt verulega að starfinu, hamlað vexti þess og tækifærum. En félagsmiðstöðvarstarf fyrst og fremst forvarnastarf, sem hefur þá afþreyingargildi sem og menntunargildi. Samkvæmt farsældarlögunum má flokka félagsmiðstöðvarstarf sem mikilvæga fyrsta sitt þjónustu og útgangspunktur þeirra einmitt sá að allt sem við gerum á að vera út frá barninu og hagsmunum þess. Ég vona því einlæglega
Að tillaga Ísgerðar Esju Nóadóttur, fulltrúa í ungmennaráði Vesturbæjar miðborgar Hlíða að húsnæði félagsmiðstöðvar samræmis viðmiðum og stefnu Reykjavíkurborgar verði tekin inn á borð skóla- og frístundaráðs og rætt þar af heiðarleika með lausnamiða-nálgun í fyrirrúmi. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt og forseti óskar fulltrúanum til hamingju með jómfrúrræðu sína í borgarstjórn sem kjörinn fulltrúi. Þá umræðu þetta mál lokið og við göngum til atkvæðagreiðslu lið 8 á útsendri dagskrá. Það tillaga fulltrúa í ungmennaráði Vesturbæjar, miðborgar og Hlíða að húsnæði félagsmiðstöðvar samræmist viðmiðum og stefnum Reykjavíkurborgar. Og borist hefur málsmeðferðartillaga að vísa tillögunni til skóla- og frístundaráðs og því greiðum við atkvæði þá málsmeðferðartillögu. Og þeir sem eru samþykkir því vinsælast gefið þess merki. Og það samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Og þá dagskrá fundarins tæmd. Forseti vill þakka Reykjavíkurráðsfulltrúum innilega fyrir þennan fund og slítur fundi borgarstjórnar 28. janúar klukkan 18:06.